Vater, du bist so heilig. Di sini ya Tuhan, anak-anakmu berkumpul Wir haben uns hier als Kinder untuk memuji dan versammelt, memuliakan Engkau. um deinen Namen zu preisen. Makasih ya Tuhan buat kesempatanmu. Vater, wir danken dir, Kalau kami bisa mengenalmu ya Tuhan lebih dalam lagi melalui jemaat ini. dass wir dich kennenlernen dürfen durch diese Gemeinde hier. Biar ya Tuhan Kau yang terus bawa jemaat ini untuk bertumbuh lebih lagi Tuhan. Vater, bringe auch weiterhin diese Gemeinde zu dir. Enggak cuma dalam jumlah ya Tuhan, tapi dengan kualitas kami ya Tuhan. Nicht nur in der Menge, aber auch in der Qualität. Biar Engkau berkati satu persatu orang-orang yang tertanam di jemaat ini. Vater, wir möchten jeden Einzelnen hier segnen, Supaya mereka benar-benar ya Tuhan bisa berjalan ya Tuhan sesuai dengan kehendak-Mu. damit jeder nach deinem Weg folgen kann. Dan juga ya Tuhan mau berdoa buat negara Jerman Tuhan. Und wir möchten auch für das Land Deutschland beten, Mana kami boleh tinggal bekerja di sini ya Tuhan, sekolah di sini. wo wir leben, arbeiten und zur Schule gehen können. Terus kami berkati untuk negara ini Tuhan supaya kedepannya ya Tuhan dipermudahkan Tuhan. Und segne auch die Zukunft dieses Landes. Ya, banyak kesulitan-kesulitan juga terjadi di negara ini gara-gara perang. Auch wenn wir vor vielen Herausforderungen stehen, wie Krieg. Dalam mau Natal ya Tuhan, biar ya Tuhan damai-Mu itu ya Tuhan bisa turun ya Tuhan. Möchte ich beten, dass wir auch an Weihnachten Frieden haben können. Supaya semuanya ya Tuhan bisa diselesaikan dengan baik Tuhan, perang ini Tuhan. Damit wir alle in Friede leben können. Makasih, terakhir kami juga mau berdoa buat Indonesia Tuhan. Vater, wir möchten auch für Indonesien beten. Biar Kau yang berkati juga negara di mana kami berasal Tuhan. Bitte segne auch das Land, wo wir herkommen. Ya, di sana juga banyak terjadi masalah Tuhan. Auch Indonesien steht vor vielen Herausforderungen. Kau yang bantu pemimpin-pemimpin Bitte segne auch die Leiter dieses Landes, supaya mereka juga bisa membawa negara Indonesia menjadi lebih baik lagi Tuhan. damit sie auch Indonesien zu einem besseren Land machen können. Makasih, sebentar kami juga mau memberikan persembahan kami. Vater, wir möchten auch jetzt unsere Opfergabe geben. Yang berkati setiap tangan-tangan yang memberi. Und bitte segne auch jede Hand, die etwas gibt, Supaya kami juga memberikan dengan sukacita atas setiap berkat yang sudah Kau berikan buat kami. damit wir auch mit reinem Herzen etwas geben können. Makasih Tuhan, ucap syukur. Vater, wir beten in deinem Namen. Amin. Amen. Shalom semuanya. Shalom an alle. Wow, Wow. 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 Keren banget ngelihat apa yang Tuhan lagi lakuin di Jerman, di gereja ini. Schaut, wie cool es ist, dass Gott uns hergebracht hat. Dari minggu ke minggu gereja ini bukannya makin sepi tapi makin ramai. Woche zu Woche werden wir immer voller. Yes, tepuk tangan dong buat Tuhan. Lass uns die Hände Keren klatschen. banget. Ya aku percaya ini bukan akhir tapi ini baru permulaan dari Und ich something glaube, big. das ist nicht das Ende, aber der Anfang. Anyways, aku mau ngajak kalau perkumpulan ini penuhnya nggak cuma hari Minggu aja. Und ich möchte euch einladen, es ist nicht immer diesen Sonntag voll, aber auch an anderen Tagen. Lumayan, lumayan halus gak sih? Masuk. Aku mau bawain pengumuman untuk beberapa acara-acara atau persekutuan-persekutuan yang gereja ini punya mingguan. Und ich möchte ein paar Informationen geben für diese Woche. Yang pertama, oke deh, sebelum aku pengumuman, aku mau tanya ada yang baru pertama kali hadir di sini? Und bevor ich euch die Informationen gebe, möchte ich gerne fragen, wer zum ersten Mal hier ist. Adakah Ist jemand hier zum ersten Mal da? Kann Ada, gerne die ada. Hand heben. yang pertama kali hadir? Ist jemand zum ersten Mal hier? Aku salfok sama anak kecilnya nih, lucu-lucu. Ich kann mich nicht fokussieren wegen den Kindern. Nggak ada ya? Oke, nampaknya nggak ada. Okay, keiner Kalau wahrscheinlich. gitu kita lanjut aja deh ke pengumuman kita. Okay, lass uns weitermachen. Ibadah hari Minggu, Gottesdienst. setiap hari Minggu jam 10.30 Den Gottesdienst haben wir jeden Sonntag 10.30 Uhr di tempat ini Michaelskirche. hier in der Michaelskirche. Lalu yang kedua ada doa malam, Dazu haben wir noch einen Gebetsabend setiap hari Selasa jeden Dienstag jam 19 malam, um 19 Uhr, juga di tempat ini Michaelskirche. auch hier in der Michaelskirche. Lalu yang ketiga ada cell group dulu kali ya.
Und dazu haben wir noch Zellgruppen, Ada komsel yang diadakan setiap hari Jumat atau Sabtu tergantung komselnya. wo wir uns zusammentreffen, freitags oder auch samstags, Malam atau pagi juga tergantung komselnya. morgens oder auch abends. Je Zellgruppe verschieden. Yes, dan kalau kalian belum tergabung dalam komsel Und wenn ihr noch nicht in einer Komsel seid oder in einer Dan- Zellgruppe dan rindu buat tergabung dalam komsel, und ihr möchtet gerne in einer Zellgruppe sein, boleh banget melden ke tim Asyir kita di belakang. könnt ihr gerne auf unser Yes. Asha-Team hinten zukommen. Yes, tuh yang di belakang cakep-cakep. Hinten, die gut aussehen. Yeah. Terus lalu ada Selah. Dazu haben wir noch Selah. Bisa setiap, boleh kalau mau teriak, wuih. Selah setiap Sabtu malam atau Minggu pagi. Haben wir vielleicht am Samstag, Samstagsabend oder auch Sonntagmorgen. Di Selah itu kita akan praise and worship dan juga berdoa bareng-bareng. Dort lobpreisen wir und beten wir auch zusammen. Oke, sebelum lanjut ke khotbah, aku mau ngundang Jason dulu buat pengumuman Natal dan Bevor Advent. wir weitermachen, möchte ich gerne Jason nach vorne bitten. Shalom semuanya. Shalom an alle. Tidak terasa kalau kita udah di penghujung bulan November. Es fühlt sich nicht so an, aber wir sind schon am Ende November. Kita semakin dekat dengan Natal tentunya. Wir kommen immer näher an Weihnachten. Tentunya kita juga punya rangkaian acara Natal. Und wir haben auch eine Weihnachtsfeier Untuk Advent pertama, zum ersten Advent. minggu depan tanggal 1, Nächste Woche, am 1. kita punya Weihnachten in Schuhkarton. haben wir Weihnachten im Schuhkarton. Kegiatan ini Ja, und hier kita akan mengumpulkan donasi bersama-sama werden wir zusammen Spenden sammeln dan donasi ini akan diberikan kepada Roten Kreuz. und die Spende wird an das Rote Kreuz übergeben. Yap. Und als nächstes Kalau gitu aku bakal jelasin apa yang boleh kita sumbangkan. möchte ich gerne euch sagen, was wir spenden können. Yang pertama kita punya pakaian tentunya. Wir können gerne Kleidung spenden, Tapi perlu digarisbawahi juga aber dazu noch mehr Informationen. kalau barang-barang yang disumbangkan ini Die Sachen, die wir spenden, harus dalam keadaan yang bagus sollen noch im guten Zustand sein dan layak untuk dipakai. und noch, die man noch anziehen kann. Berikutnya kita juga punya peralatan mandi, Dazu haben wir noch Körperpflegeprodukte, ya contohnya sabun, sampo, wie zum Beispiel Shampoo oder auch Seife ya. Kita juga punya makanan. oder auch Lebensmittel. Untuk makanan diusahakan untuk yang tahan lama, Lebensmittel, die verpackt sind und lang haltbar sind. ya. Berikutnya kita juga punya voucher. Oder wir können auch Gutscheine spenden. Tentunya kalian bisa sumbangkan voucher DM atau voucher EDK dan yang lain-lain. Zum Beispiel Gutscheine von DM oder Edeka. Dan yang terakhir, kalian juga bisa sumbangkan kartu MVV. Und ihr könnt auch gerne Streifenkarte von der MVV spenden. Ya, yang tidak boleh disumbangkan adalah alkohol dan rokok. Und Sachen, die ihr nicht spenden dürft, ist Alkohol und Zigaretten. Ya, tentunya ini namanya juga Schuhkarton. Deswegen nennen wir das auch Schuhkarton. Tentunya kita butuh Schuhkarton juga. Deswegen brauchen wir auch einen Schuhkarton. Jadi kalau kalian memiliki kardus atau Schuhkarton di rumah, Genau, wenn ihr einen Schuhkarton oder einen, ja, kalian bisa bawa. könnt ihr es gerne mitbringen. Kita bakal pak semuanya di gereja Wir können hier alles in der Kirche das einpacken, setelah ibadah. nach dem Gottesdienst. Untuk kertas kado dan alat untuk menghias sudah kita sediakan dari gereja. Und alles andere haben wir hier in der Kirche. Cakep. Berikutnya kita juga punya Advent kedua. Und als nächstes haben wir den zweiten Advent. Kita akan mengunjungi pasar Natal, Werden wir den Weihnachtsmarkt besuchen. tapi bukan di München, Aber nicht in München, tapi di Salzburg. aber in Salzburg. Harinya hari Sabtu tanggal 7. Es wird am 7. sein, an einem Samstag. Untuk waktu akan diberitahukan minggu depan. Und die Uhrzeit werden wir euch noch mitteilen. Dan yang terpenting kita juga punya acara Natal kita. Und dazu haben wir noch unsere Weihnachtsfeier. Akan dilaksanakan hari Minggu tanggal 15. Am 15.12. Bukan di sini, Nicht hier, tapi di Hoffnung Kirche, aber in der Hoffnungskirche. Karl of Bogen 217. In der Straße Karl of Bogen 217. Yaitu pengumuman rangkaian untuk acara Natal kita. Genau, das war's zur Weihnachtsfeier.
kembali ke Angel. Und ich gehe weiter. Wow. Banyak juga. Tapi ya aku rindu juga buat undang kalian hadir ke acara Advent itu ya. Soalnya Ini Natal seru-seru itu. Und ich möchte euch herzlich einladen zu unserer Weihnachtsfeier. Dan of course kita juga mau merayakan kelahiran Tuhan kita. Wir möchten auch Ngerti gak? Nggak usah lah, nggak apa-apa. Anyway, sebelum lanjut aku mau ngundang Pastor Carlo untuk pengumuman terakhir. und wir möchten auch Pastor Carlo nach vorne bitten. Sekarang jadinya pengumuman harus bahasa Indonesia. Und jetzt muss ich auf Indonesisch. Atau Josie mau terjemahin ke bahasa Indonesia. Ya seperti tadi Angel bilang luar biasa yang udah dilakukan. Und wie wir schon gehört haben, Luar biasa sind großartige Dinge stehen vor uns. seperti yang kalian lihat acara-acara Advent itu intinya adalah karena kita punya kerinduan untuk berkomunitas. Und mit den Adventsfeiern möchten wir gerne zusammenkommen. Karena itu kita juga adain yang seperti kita dengar setiap minggu ada cell group, ada komsel. Und wie wir öfters hören, haben wir Zellgruppen jede Woche. Tapi kita juga lihat di gereja bahwa tubuh Tuhan Yesus, the body of Christ is growing. Aber wir sehen auch in der Kirche, dass der Körper des Herrn Jesus größer wird. Dan makin banyak keluarga dengan anak-anak ada di jemaat, Und wir sehen immer mehr Familien, mehr Leute zur Kirche kommen. ada keluarga dengan anak-anak kecil, Wir sehen Familien mit kleinen Kindern. ada keluarga dengan anak-anaknya yang udah besar. Wir sehen Familien mit großen Kindern. Dan kami punya kerinduan mulai tahun depan di jemaat di gereja ini, Und wir müssen es nächsten Monat, tahun depan, nächstes Jahr, adain juga persekutuan, gathering, komunitas untuk keluarga-keluarga. möchten wir gerne zusammenkommen als Familie, für Familien. Jadi mulai tahun depan kita akan mulai, Und Monat nächstes auch Jahr, noch, nächstes Monat, nächstes Jahr, kita akan mulai adakan persekutuan keluarga setiap 2 bulan sekali. haben wir ein Familienzusammenkommen zweimal, Alle zwei Monate. alle 2 Monate. Dan ya kita mulai dulu dengan 2 bulan sekali. Und wir möchten erstmal anfangen mit jede 2 Monate. Untuk semua yang berkeluarga, mau anak besar, anak kecil, belum ada anak sama sekali. Für jede Familienmitglieder, Familien mit Kinder, ohne Kinder. Di situ kita akan belajar lebih lagi tentang firman Tuhan. Wir möchten über den Segen Gottes lernen. Dan yang penting juga untuk yang punya anak-anak kecil. Und auch für die Familien mit kleinen Kindern. Kita akan berusaha supaya tim kindergottesdienst kita kalau bisa Haben wir einen Kindergottesdienst. akan ada juga. Haben wir auch einen Kindergottesdienst für die kleinen Kinder. Jadi keluarga-keluarga bisa bersama, berkumpul, bisa sharing tentang kebaikan Tuhan. Genau, für die Familien kann jede Familie mitkommen, mit kleinen Kindern, mit großen Kindern. Dan anak-anaknya akan diurus sama tim kindergottesdienst kita yang luar biasa. Und die kleinen Kinder werden von unserem Team unterstützt. Jadi kita akan umumin lagi di grup WhatsApp. Genau, wir werden euch das mitteilen in unserer WhatsApp-Gruppe. Siapa keluarga yang belum masuk di dalam grup WhatsApp nanti bisa melden aja ke kita masukin. Und für die Familien, die noch nicht in der WhatsApp-Gruppe sind, möchten wir euch gerne einladen in die WhatsApp-Gruppe. Ya. Mulai tahun depan, mulai bulan Januari perkumpulan pertama. Tanggal kemungkinan minggu pertama atau minggu kedua Wir fangen in der ersten Januarwoche an. atau zweite. In der zweiten. Ya. Sekian. Udah ya, Angel udah ke belakang. War's das? Angel ist schon hinten. Dan sekarang ya kita Möchte gerne. Heute wir haben special Gast, Sandra Ko. Iya, tahu nggak Sandra Ko ini siapa? Wisst ihr, wer Sandra ist? Loh, ayo saya tanya kok. Tahu Sandra Ko? Wisst ihr, wer Sandra Ko ist? Siapa yuk? Wer ist es? Oh, anaknya Oma. Die Tochter von Oma. Mamanya kok anaknya Oma. Nah, die Oma Tochter punya von der anak Mutter, nicht von der bagaimana? Oma. Ya, sebelum lupa, Bevor wir es vergessen, bulan Juli 2025, im Juli 2025, saudara berusia 35 tahun gereja ini. da steht diese Gemeinde für 35 Jahre. Jadi harus buat acara itu. Da müssen wir eine Veranstaltung machen. Cuma saya lupa tanggal berapa ya sih waktu datang pertama itu. Ich habe vergessen, welches Datum es war. Saya dengan Silvanus, dengan Rudi. Sandra ingat nggak? Juli tanggal berapa? Wann war das im Juli? 22?
Oke, pokoknya bulan Juli 90 gereja ini berdiri. Jedenfalls Juli 1990. Karena sudah lahir belum? Belum. Oh belum. Tapi langsung besar begini ya. Hebat. Maaf. Yang di rumah bisa ngelihat saya jelas suaranya bagaimana? Für die, die zu Hause sind, ihr hört mich gut. Operator saya lucu sekali hari ini. Dan waktu saya minta tolong dia untuk jodoh, operator minta gaji. Die Operatorin, die möchte hier einen Lohn haben. Enggak apa-apa, guyon aja. Sudah dapat tempat duduk semua? Habt ihr alle einen Platz? Hati-hati loh. Ntar tuh kursinya itu jatuh, itu kursi anak kecil kamu segede itu duduk di situ. Enggak. Pass auf mit den kleinen Stühlen. Selamat pagi semua. Guten Morgen. Yang ngikuti di Indonesia selamat malam. Saya lihat yang dari Amerika, dari Australia juga. Für Puji die Tuhan. Indonesien, Australien, Amerika, Gott sei gelobt. Haleluya. Oh Haleluya. iya, dari Belanda juga ada saya lihat tadi. Aus Holland auch. Baik. Terima kasih kepada Gereja Indonesia di München memberi saya kesempatan untuk bisa hadir hari ini. Danke an die Kirche hier in München, dass ich hier sein darf. Betul-betul mujizat Tuhan saya bisa datang hari ini. Es ist wirklich ein Wunder, dass ich hier bin. Visa saya itu habis 13 November yang lalu. Mein Visum hat geendet 13. November Nah sejak Agustus saya sudah mulai ngurus visa itu. und seit August habe ich versucht, mein Visum zu verlängern. Tapi persyaratannya paspor harus ditinggal mindestens 1 bulan di kedutaan. Aber die Voraussetzung war, dass der Pass einen Monat im Konsulat bleibt. Dan maksimal 3 bulan. Und maximal kann es bis zu 3 Monate Nah ini dauern. masalahnya. Das ist ein Problem. Saya tiap bulan pasti ada di negara ini, negara itu keliling terus. Ich bin jeden Monat irgendwo anders in einem anderen Land. Saya coba cari negara mana dari Schengen yang bisa menerima paling tidak seminggu saya bisa taruh paspor saya. Und ich habe geschaut, welcher Schengen-Staat in einem Monat, in einer Woche mein Visum verlängert. 27 negara Schengen saya tanya semua tidak ada yang bisa terima hanya seminggu. Alle 27 Schengen-Nationen habe ich gefragt, keiner wollte es annehmen. Saya bilang Tuhan saya harus ke Eropa ini bagaimana? Und ich habe gesagt, Gott, ich muss aber nach Europa, was soll ich tun? Nah, saya pun tidak bisa membatalkan jadwal yang di Amerika, di Australia, yang di Eropa, saya ke Israel, saya ke Yordan, saya ke Mesir. Ich kann nicht meine Pläne absagen nach Amerika, Australien, Europa, Israel, Semuanya pokoknya. Jordanien, überall. Aduh, bagaimana ini caranya? Und ich habe gesagt, was soll ich tun? Satu-satunya waktu yang saya punya cuma 3 hari. Ich hatte nur 3 Tage Zeit. 18 November dengan istri saya kami tiba di Jakarta jam 1 siang. 18. November um 1 Uhr sind wir mit meiner Frau in Indonesien gelandet. Dan ada kedutaan Swiss yang bisa terima. Und es war die Schweizer Botschaft, die konnte es annehmen. Tapi waktunya 3 hari. Also, aber ich hatte nur 3 Tage. Nah, 18 saya landing. Am 18. bin ich gelandet Saya harus pulang ke Papua dulu. und ich musste erst nach Papua zurück. 21 malam kemarin saya berangkat ke Amsterdam. Und am 21. Nachts bin ich nach Amsterdam geflogen. Jadi hanya waktu 3 hari untuk serahkan paspor. Ich hatte nur 3 Tage, meinen Pass dort abzugeben. 18 siang tiba. 18. mittags bin ich angekommen. Saya pakai Gojek minta tolong antar ke kedutaan Swiss. Ich habe Gojek Paspor benutzt saya itu. und habe gesagt, bring das zur Botschaft. Terlambat juga tutup sudah bagian visa. Und die Botschaft war dann aber schon geschlossen. Jadi bisa masuk 19 besoknya. Also wurde es erst am 19. bearbeitet. Nah, saudara, tema kita bulan ini dari Pak Gembala, Und das Thema für dieses Jahr, hidup dalam otoritas kerajaan. zu leben in der Autorität des Königreichs. Saya bilang kepada raja segala raja, Ich habe zum König aller Könige gesagt, saya ke Eropa bukan untuk jalan-jalan, bukan turis, bukan bisnis juga. ich bin nicht hier für Business, ich bin nicht hier als Tourist. Eropa itu milikmu. Europa ist dein. Saya menyerah, terserah mau bagaimana urusan ini. Und ich sage, es liegt in deiner Hand, ich kann nichts mehr tun. 19 malam kami balik pulang ke Papua dulu bersama istri saya. Am 19. Abend sind wir erst nach Papua zurück mit meiner Frau. Beberapa gereja di Belanda sudah memberitahu kami akan cari pengganti pengkhotbahnya karena saya belum bisa pasti. Ein paar Kirchen in Holland haben schon gesagt, wir suchen einen Ersatz, weil ich hatte noch keine. Saya nggak telepon gembala saudara, dia nggak tahu kalau saya nggak punya visa. Euren Pastor habe ich nicht angerufen, der wusste nicht, dass ich kein Visa habe. Karena saya percaya pasti datang, entah caranya bagaimana saya tidak tahu. Weil ich geglaubt habe, ich komme auf irgendeine Art und Weise. Ya udah 19 saya dapat surat dari kedutaan Swiss bahwa paspor saya sudah diterima. Und am 19. habe ich den Erhalt bekommen von der Schweizer Botschaft. Ada tulisan kecil di bawahnya. Und es war eine ganz kleine Schrift. Tapi kami tidak menjamin 21 bisa selesai atau tidak. Da stand, wir können nicht versichern, dass es am 21. fertig ist. Dalam hati saya bilang, In meinem Herzen habe ich gesagt, negara Swiss harus tunduk kepada raja segala raja. auch Schweiz muss sich beugen vor dem König aller Könige. Caranya saya tidak tahu. Wie, weiß ich nicht. 21 pagi
Jam 5 saya berangkat dari Nabire ke Jakarta. 21. morgens bin ich aus Nabire nach Jakarta, Jam 12 siang tiba di Jakarta. war um 12 in Jakarta. HP saya buka. Ich habe mein Handy aufgemacht. WA yang pertama masuk, visa saya selesai. Die erste WhatsApp war, mein Visum ist fertig. Jam 11 siang tanggal 21. Um 11 Uhr mittags. Caranya gimana saya tidak tahu. Wie? Keine Ahnung. Malamnya saya langsung berangkat. Am Abend bin ich losgeflogen. Tiba di Amsterdam jam 12 siang. In Amsterdam um 12 Uhr mittags angekommen. Malam saya ada pelayanan. Abends hatte ich Dienst. Kemarin pagi saya berangkat dari Utrecht untuk ke Frankfurt. Und gestern sollte ich von Utrecht nach Frankfurt. Ternyata cuknya di cancel. Aber alle Züge wurden cancel. gecancelt. Sudah sampai di Utrecht. Mau bagaimana ini? Und in Utrecht habe ich gefragt, was soll ich jetzt tun? Ada masalah untuk masuk ke Jerman. Es gab ein Problem, nach Deutschland zu kommen. Ya udah, akhirnya keluarga yang saya nginap itu baik hati. Und die Familie, wo ich übernachtet habe, die war sehr freundlich. Orang England, saudara. Englische Leute. Saya akan antar kamu ke Oberhausen. Die haben gesagt, ich fahre dich nach Oberhausen. Berapa jam saya tanya dari rumahmu? Wie viele Stunden ist das von dir? Hampir 3 jam. Fast 3. Masalahnya dari Oberhausen ke Frankfurt dapat cuk nggak? Und die Frage ist, kriege ich aber aus Oberhausen einen Zug nach Frankfurt? Kebaktian saya jam 3 sore kemarin di Frankfurt. Der Gottesdienst in Frankfurt war um 3 Uhr nachmittags. Lagi sekali. Und ich habe wieder gesagt, Saya anggota kerajaan surga. ich bin Bürger des himmlischen Königreichs. Entah bagaimana caranya, pasti ada yang mengatur. Wie auch immer, einer wird sich darum kümmern. Kami tiba di Hauptbahnhof Oberhausen, Wir waren im Hauptbahnhof in Oberhausen. hanya punya waktu 7 menit untuk cari tiket dan berangkat. Ich hatte 7 Minuten, ein Ticket zu kaufen und loszufahren. 14.58 sampai di Frankfurt Hauptbahnhof. 14:58 kam ich am Frankfurt Hauptbahnhof an. Rencana mereka bilang mau naik taksi. Und dann sollte ich mit dem Taxi fahren. Saya bilang taksi pasti lebih macet, Straßenbahn saja. Ich habe gesagt, Taxi, da ist Stau, Straßenbahn fahren. Puji Tuhan, sampai di tempat jam 15, jam 3:15. Und ich kam dann an am Ort um 2:45. Langsung saya khotbah. Und ich habe gepredigt. Nah, saudara di Frankfurt mikir, naik apa ke München? Die Leute in Frankfurt haben gefragt, wie kommst du jetzt nach München? Ya, karena kalau naik kereta jamnya dan sering macet juga. Mit dem Zug ist es noch nicht ganz sicher. Puji Tuhan mereka baik, naik pesawat saja. Und die haben gesagt, nimm einfach das Flugzeug. Lumayan saya nggak terlalu capek naik kereta. Das war gut, ich war nicht Karena so saya schwierig bawa mit dem 3 Zug. tas begitu, ada titipan-titipan. Denn ich hatte 3 Taschen Nggak usah tanya, diam saja titipan apa. mit Mitbringseln. Ada yang titip obat batuk hitam, Yang gesagt, ada yang ja. titip tolak angin, Hustensaft. ada yang titip tempe, titip abon. Alles Mögliche. Jangan diminta ya. Also frag mich nicht danach. Nah, saudara di Frankfurt lihat bawaanmu banyak sekali, mau naik cuk bagaimana naik kereta? Saudara sudah. Und die haben gesagt, wie willst du das alles mitnehmen im Zug? Passt schon. Hebat Papa di surga. Der Vater im Himmel ist gut. Nah, di malam tiba jam 10 lewat, Gestern Abend um 10 Uhr bin ich angekommen. gembala suara hebat sekali jemput saya. Der Pastor hat dich abgeholt. Puji Tuhan, hari ini ada di sini bersama Gott sei Dank bin ich saudara. heute hier. Inilah pola hidup dalam sistem kerajaan surga. Und das ist das Prinzip zu leben im Königreich Gottes. Jangan pernah takut menghadapi apa saja. Hab keine Angst, etwas zu begegnen. Kalau kita ada di jalur kerajaan itu. Wenn wir auf dem Weg des Königreichs sind, Doa Bapa kami das Gebet des Vaterunsers adalah standar dalam kehidupan umat manusia, bukan cuma untuk gereja. ist der Standard für alle Menschen. Saya ulangi lagi. Ich wiederhole es. Doa Bapa kami adalah standar untuk semua umat manusia di dunia ini. Das Gebet des Vaterunsers ist der Standard für alle Menschen hier auf der Welt. Bapa kami yang di surga. Das heißt, Vater unser im Himmel. Jadi umat manusia yang jumlahnya sudah 8 miliar lebih ini hanya punya satu Papa. Das heißt, die 8 Milliarden Menschen, die es gibt, die haben einen Vater. Kok nggak ada yang ngamen? Kalau enggak saya tanya, bapakmu berapa? Awas. Ansonsten frage ich dich, wie viele Väter hast du? Nah, Bapak kita satu. Wir haben einen Vater. Bapa kami yang di surga. Unser Vater im Himmel. Nah, masalahnya mamanya kebanyakan. Die Frage ist, man hat nur zu viele Mütter. Ada mama Pinkster, Pantekosta, mama Katolik, mama Advent, mama Baptis, mama Landeskirche, mama Evangelis, mama apa saja terlalu banyak. Es gibt die katholische Mama, die pfingstliche Mama, alle möglichen Mütter. Maka itu jadi bingung. Und man ist verwirrt. Papanya satu. Der Vater ist einer. Roh Kudus Der Heilige Geist yang melahirkan gereja. ist, der die Kirche geboren hat. Jadi saudara jangan sibuk dengan nama, jangan sibuk. Also mach dir nicht so viel Sorgen über Namen. Cukup dengan satu nama saja. Ein Name reicht. Bapa kami yang di surga. Vater im Himmel. Terus? Was heißt danach? Nah, yang diminta untuk kita kuduskan
Was wir heiligen sollen, bukan nama Gemeinde kita, ist nicht der Name unserer Gemeinde, bukan nama sinode kita, ist nicht der Name unserer Synode, tapi nama Bapa. sondern der Name des Vaters. Hari-hari ini menyedihkan, saudara, ada satu gereja dari Surabaya yang masuk ke banyak negara di dunia ini dan merusak banyak gereja. Heutzutage kommt eine Kirche aus Surabaya, die geht in viele Länder und zerstört viele Kirchen. Mudah-mudahan gereja itu nggak masuk ke München. Hoffentlich kommt die Kirche nicht nach Ini München. gereja jahat sekali. Das ist eine schlechte Kirche. Mereka hanya ingin namanya dikenal di mana-mana Ihr Name ist berühmt überall dan ngambil dari jemaat yang lain. und nimmt von anderen Gemeinden. Di beberapa kota di Belanda, In Holland, di beberapa kota di Jerman bagian tengah dan utara sudah kacau gereja ini datang. in einigen Städten, auch in Deutschland, in Mitte Deutschland und Norden, Pokoknya dari Surabaya gereja ini. eine Kirche aus Surabaya. Dan dalam nama Yesus saya nggak ingin mereka masuk ke München. Und im Namen von Jesus möchte ich nicht, dass sie nach München kommen. Tapi saya dengar mereka mau masuk ke sini. Aber ich habe gehört, sie möchten Dan cari orang-orang yang mau disedot oleh mereka. und suchen Leute, die sie abwerben können. Nah, bukan itu yang Tuhan mau. Das ist nicht das, was Gott möchte. Dikuduskanlah namamu. Das heißt, geheiligt werde dein Name. Kalimat ketiga, Der dritte Satz, datanglah kerajaanmu. dein Reich komme. Nah, ini yang harus Tuhan kerjakan. Und das ist das, was Gott tun möchte. Kerajaannya. Sein Reich. Hanya ada 3 macam kerajaan di dunia ini. Es gibt nur 3 Reiche auf dieser Welt. Satu jelas kerajaan surga. Es gibt ein Reich des Himmels. Siapa rajanya? Wer ist der König? Bukan Karlo Ruding. Nicht Carlo Rüdig. Siapa rajanya? Cepat Wer aja. ist der König? Yesus Kristus. Jesus Tuhan. Christus. Nah, itu yang harus ada. Das muss da sein. Kerajaan kedua, Das zweite Reich kerajaan neraka. ist das Reich der Hölle. Kerajaan ketiga, Und das dritte Reich, ada kerajaan manusia. das Reich der Menschheit. Zaman sekarang sudah hampir nggak ada kerajaan di dunia. Heutzutage gibt es kaum noch Königreiche. Hanya ada 2, 3, 4 saja masih sistem kerajaan. Es gibt nur noch 2, 3, 4 Monarchien. Tapi ternyata kerajaan-kerajaan sinode gereja itu lebih jahat dari kerajaan apapun. Aber die Königreiche von Synoden, die sind schlimmer als alles andere. Tidak ada doktrin atau dogma yang tidak berasal dari Alkitab. Es gibt keine Doktrin oder Dogma, die nicht aus der Bibel kommen. Betul? Richtig? Loh ya atau tidak? Ja oder nein? Pasti semua doktrin gereja berasal dari Alkitab. Alle Doktrinen von Kirchen sollten aus der Bibel stammen. Tapi aneh, Aber das ist komisch. kalau sumbernya satu, Wenn die Quelle eins ist, harusnya mata airnya satu atau banyak? sollte es doch auch noch eine Quelle geben. Ayo, satu. Tapi mengapa dari satu sumber bisa terpecah-pecah seperti ini sampai hari ini? Die Frage ist doch, warum kann dann aus einer Quelle so viele Wasserwege? Bagi yang belum tahu supaya tahu, saya cuma saksi saja. Die, die es noch nicht wissen, ich möchte da noch ein Zeugnis geben. Saya melayani Tuhan mulai itu tanggal 26 Agustus tahun 72. Ich habe angefangen, Gott zu dienen am 26. August 72. Jadi tahun ini saya bersyukur 52 tahun saya jadi hamba Tuhan. Und ich diene seit 52 Jahren. Saya datang ke Jerman pertama kali bulan September tahun 81. Ich kam das erste Mal nach Deutschland im Dezember 81. Belum ada gereja Indonesia satupun kecuali Pergi waktu itu. Noch keine indonesische Kirche, außer die Versammlung von Pergi. Berki. Iya. Saya sudah keliling dari Neumünster, dari Kiel, Berlin sampai ke München ini. Ich bin von Neumünster Kiel bis hier nach München. Di mana ada kota, ada student Indonesia, saya pasti datang untuk melayani. Wo es indonesische Studenten gab, da bin ich hin, um zu dienen. Tahun 80-an itu ada satu mahasiswa dari Indonesia sekolah perhotelan di Bad Reichenhall. In den 80ern gab es perbatasan Jerman dengan Austria. einen indonesischen Auszubildenden in Bad Reichenhall. Cuma satu orang. Eine Person. Saya tetap datang untuk layani dia. Ich bin dorthin gekommen, um zu dienen. Tahun 80-an itu kereta dari Frankfurt sampai ke Bad Reichenhall itu umsteigen 6 kali. In den 80ern musste ich 6-mal umsteigen von Frankfurt nach Dan Bad 3 Reichenhall. kali saya naik Naverkehr. Pernah dengar nama kereta itu? Ich bin im Nahverkehr gefahren. ya. Setiap kota kampung kecil berhenti terus begitu. Jede Stadt war ein Halt. Jadi saya tahu betul Jerman ini. Also ich kenne Deutschland. Kenapa saya cerita ini? Warum erzähle ich das? Sangat mampu saya mendirikan gereja Ich könnte eine Kirche secara aufbauen. organisasi. Ich könnte das als Organisation. Tapi saya tahu yang Tuhan mau bukan gereja-gereja itu. Aber ich weiß, Gott möchte nicht diese organisatorischen Kirchen. Yang Tuhan mau adalah gereja yang milik dia dan atas nama dia. Gott möchte Kirchen, die ihm gehören und unter seinem Namen stehen. Bapa kami di surga, dikuduskanlah namamu. Vater im Himmel, dein Name werde geheiligt. Itu yang Tuhan cari. Das ist das, was Gott sucht. Datanglah kerajaanmu. Und dein Königreich komme. Maka untuk kerajaannya datang,
für das Königreich, das kommt, maka kita harus mengkudeta dua kerajaan yang lain. dann müssen wir die anderen zwei verweisen. Apa itu kerajaan yang kedua? Was war das zweite Königreich? Kerajaan setan. Das Königreich Kerajaan der yang Hölle, ketiga, das Königreich des Teufels. kerajaan Und manusia. das dritte ist das Königreich der Menschen. Baru kerajaannya datang. Erst dann kann sein Königreich kommen. Lalu supaya bumi jadi seperti, jadilah kehendakmu supaya bumi jadi seperti surga. Und dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Nah selama ini yang terjadi bukan kehendak Bapa di surga. Was bisher nicht geschah, ist nicht der Wille des Vaters im Himmel, Tapi kehendak sinode, doktrin. aber der Wille der Synodendoktrin. Saya mau buktikan kepada saudara Ich möchte es euch beweisen. yang masih kaku dengan doktrin gerejanya. Für die, die noch festhalten an der Doktrin der Kirche. Orang Pantai Kosta mau nggak ibadah di gereja Katolik? Wollen die Pfingstler Gottesdienst feiern bei den Katholiken? Coba jawab. Ja. Nggak mungkin, bukan tergantung, nggak mau. Da wollen sie nicht. Betul? Lihat, kalau ada teman atau saudaramu yang pernah menikah, satu Protestan, satu Katolik, itu ributnya luar biasa. Wenn man sich eine Ehe anschaut zwischen Katholiken und Protestanten, das ist ein Kampf. Karena sampai hari ini orang Katolik masih benci dengan Luther. Denn bis heute hassen die Katholiken Luther. Mengerikan. Und es macht Angst. Orang Advent tidak akan mau masuk ke gereja baptis. Adventisten wollen nicht zu Baptisten. Loh, betul atau tidak? Ja, nein. Maka itu kehendak Tuhan tidak pernah terjadi di hidup kita. Deswegen kommt Gottes Reich nicht auf unsere Welt. Karena masing-masing kita mau nuntut kehendakku yang jadi. Weil wir Bukan sagen, kehendakmu. mein Wille geschehe, Gott, nicht deiner. Begitu pula dalam pernikahan. Und so auch in der Ehe. Tolong dicatat yang belum menikah supaya mengerti. Für die, die noch nicht geheiratet haben, schreibt sich auf. Pernikahan selalu ribut. Rumah Ehen, tangga ya. genau, Ehen, die streiten sich. Ketika suami memaksa istrinya turuti kehendakku. Wenn der Mann sagt zur Frau, folge meinem Willen. Nah istri yang dituntut gitu balik juga. Kamu juga nuruti kehendakku. Und die Ehefrauen sagen auch, du folgst aber auch meinem Willen. Betul tidak? Ja oder nein? Jadi perang. Und es gibt Krieg. Nanti kita akan belajar Wir werden es nachher lernen. bahwa topik yang Tuhan berikan kepada gembala saudara untuk bulan ini tentang kerajaan surga Das Thema über das Königreich Gottes harus dimulai dalam rumah tangga kita. in der Ehe begonnen werden muss. Jadi ketika suami istri tidak mengakui jadilah kehendakmu, Wenn Ehemann und Ehefrau nicht bekennen, dein Wille geschehe, maka di rumah itu dua orang ini menuntut jadilah kehendakku. so werden die beiden sagen, mein Wille geschehe. Ketika papa mama ribut hanya saling menuntut kehendaknya untuk diturutin satu dengan yang lain, Und wenn Papa und Mama sich streiten, dass ihr Wille befolgt wird, korban pertamanya anak-anak saudara. sind die ersten Opfer die Kinder. Anak-anak jadi bingung, Kinder wundern sich, fragen sich, mau nurutin yang mana? wem soll ich folgen? Karena papa mama ribut sendiri. Weil Papa und Mama, die streiten sich unter sich. 99% anak-anak yang hancur hidupnya 99% der Kinder, deren Leben schlecht ist, karena papa mamanya tidak mau melakukan doa Bapa kami, jadilah kehendakmu. begann, weil die Eltern nicht dieses Vaterunser ans Herz nahmen und sagen, dein Wille geschehe. Maka itu kenapa dalam firman Tuhan ada peraturan hierarki dalam pernikahan. Und deswegen gibt es in der Bibel eine Hierarchie in der Ehe, Suami itu kepala, die sagt, der Mann ist der Kopf istri itu und die Frau tubuhnya. der Körper. Maka itu hanya Alkitab yang ada statement, Deswegen, das ist nur in der Bibel, aku benci perceraian. wo es steht, ich hasse, verabscheue Silakan Scheidung. dibuka Indonesia Jerman. Können Sie auch Malaki 2 ayat 16. Malachi 2, Vers 16. Aku benci perceraian. Ich verabscheue die Scheidung. Tidak ada buku apapun di dunia yang pernah menulis aku benci perceraian kecuali Alkitab. Es gibt kein anderes Buch auf der Welt, das das beschreibt, außer die Bibel. Berarti tidak ada agama apapun di dunia yang ada Tuhan yang mengajarkan aku benci perceraian, tidak ada. Das heißt, es gibt keine andere Religion, keinen anderen Gott, die das lehrt. Then der Herr, der Allmächtige Gott, apa itu? Israel sak. Apa itu? Hase. Oh kok hilang? Ja. Oke. Aku benci. Ich verabscheue. Jangan main-main. Ich mache keine Spielchen. Maka itu hanya Alkitab yang ada tulisan. Nur die Bibel schreibt das. Satu kepala, satu badan. Ein Kopf, ein Körper. Kalau satu kepala, dua badan namanya kembar siam.
Wenn es einen Körper und zwei Köpfe gibt, dann werden es siamesische Zwillinge. Kalau satu badan, dua kepala atau tiga kepala, namanya monster. Andersrum wäre es ein Monster. Betul tidak? Ja, oder nicht? Hanya Alkitab, satu kepala dan satu badan. Nur die Bibel sagt, ein Kopf, ein Körper. Nah, lalu antara kepala dengan badan pun diberi job description yang luar biasa oleh Tuhan. Und es gibt auch eine Job Description für den Kopf und für den Körper. Siapa pengambil keputusan dalam kehidupan kita antara kepala dengan badan? Wer sollte die Entscheidung treffen, Kopf oder Körper? Kepala. Der Kopf. Maka itu kenapa Tuhan mengatakan, hai istri, hai tubuh, tunduk pada kepalamu. Deswegen sagt er, liebe Frau, ordne dich unter. Kalau ada badan tidak tunduk kepada kepala, itu namanya penyakit Parkinson. Wenn ein Körper sich nicht dem Kopf unterordnet, dann ist es Parkinson. Sama bahasa Jerman Parkinson juga. Parkinson. Ada tangan goyang sendiri. Die Hand bewegt sich auf einmal von alleine. Ada kaki goyang. Beine bewegen sich von Karena alleine. nggak mau tunduk pada kepala. Weil sie ordnen sich nicht dem Kopf unter. Nah, yang sudah menikah belajar ini. Die bereits verheiratet sind, lernen. Alkitab dengan tegas memberitahu. Die Bibel lehrt das. Hai istri, tunduk pada suamimu. Frau, ordne dich deinem Mann unter. Huruf U jangan diganti A. Hai istri, tanduklah suamimu. Ada. Man sollte es nicht Nah, umkehren Jermannya. und sagen, Frau, wehre dich. Awas ya. Nah ini hukum. Das ist das Gesetz. Oke, saya beri ilustrasi ini. Ich gebe noch ein Beispiel. Sudah, stop dulu. Genug. Saya beri ilustrasi ya. Ein Beispiel. Suatu pagi, ini Indonesia ini ya. Indonesisch. Saudara pengen mau frustuk, mau sarapan. Du möchtest frühstücken? Wih, aku pengen rawon pagi ini ya. Und ich hätte gern Rawon diesen Morgen. Jangan ngiler, bayangkan aja ada Stellt euch rawon. das nur vor. Tapi kepala Aber der mikir, Kopf denkt, sudah 3 hari makan rawon terus. ich habe seit 3 Tagen Rawon gegessen. Masa hari keempat ini rawon lagi? Jetzt am 4. Tag wieder? Lalu kepala mikir, aku mau soto ayam saja. Und dann sagt der Kopf, ich möchte nur Hühnchensotto. Lalu badan ngomong, makanlah sendiri soto ayam, aku makan rawon. Und dann stell dir vor, der Körper sagt, isst du dein Soto, ich esse Rawon. Lu bisa nggak begitu? Funktioniert das? Nggak bisa, kok bisa bagaimana? Das funktioniert nicht. Loh, dan jawab bisa itu loh, Sie hat bagaimana immer ini? gesagt, es funktioniert. Wie soll es gehen? Loh, betul nggak? Kalau perut ingin makan rawon, Wenn der Bauch Rawon essen möchte, tapi kepala ingin makan soto, aber der Kopf gerne Soto, yang makan kan mulutnya, masuk perutmu yang makan. was ist doch der Mund, nicht dein Bauch. Yang jawab bisa tadi, awas kamu ya. Die gesagt haben, das geht, Nah, Achtung. ini contoh. Das ist ein Beispiel, Bagaimana tubuh harus tunduk wie der kepada kepala. Körper sich unterordnen muss dem Kopf. Siapa pernah dapat termin dan kurang 3 jam harus selesai? Wer hatte, Tugasnya harus selesai 3 jam lagi. wer hatte schon mal eine Aufgabe, die in 3 Stunden erledigt werden muss Ternyata belum selesai. und dann noch nicht fertig war? Ini badan capeknya luar biasa. Der Körper ist sehr erschöpft. Aduh, badan rasanya nggak bisa terima. Der Körper kann nicht mehr. Badan ngomong ke kepala, istirahatlah sebentar, aku ini capek. Der Körper sagt zum Kopf, komm, wir ruhen uns mal ein bisschen aus, ich bin erschöpft. Tapi kepala berkeputusan nggak bisa. Aber der 3 Kopf jam sagt, lagi harus diserahkan Das geht tugas nicht. ini. In 3 Stunden ist Deadline. Siapa nyerah kepada siapa? Und wer Antara kepala dengan tubuh kepala. Ayo. folgt jetzt wem? Kopf, Körper oder Körper, Kopf? Ayo cepetan. Siapa nyerah kepada siapa? Wer folgt wem? Ayo, ini kayak nggak pernah hidup aja ini orang-orang ini. Als ob ihr noch nie gelebt hättet. Nah, tubuh nyerah kepada kepala. Der Körper ordnet sich dem Kopf unter. Kalau sampai kepala nyerah pada tubuh, gobloknya si kepala. Wenn der Kopf sich unterordnet, das wäre seine eigene Schuld. Itu istilah Indonesia namanya DKI. Auf Indonesisch DKI. DKI, DKI. dibawa ke tea istri. Saya nggak ada apa-apa itu. Und unter der Achsel der Frau. Loh, betul tidak? Nggak ngerti. Ini nggak ngerti. Das versteht man nicht. Jadi dikempit istrinya. Das ist, als ob deine Frau dich hier in die Armpresse nehmen. Ja, genau. Jangan lupa DKI ya, bukan daerah khusus ibu kota. Bukan. Nicht die besondere Stadt. Jadi tubuh harus ikut kepala. Also, der Körper folgt dem Kopf. Harus kerja 3 jam lagi baru istirahat. Du musst noch 3 Stunden arbeiten, dann können wir uns ausruhen. Tubuh nggak bisa berkata, ya kamu kerja sendiri, aku tidur. Körper kann nicht sagen, ja, du schlafst selbst, ich schlaf selbst und du Bisa arbeitest. nggak seperti itu? Geht das? Saudara, maka itu kalimat pendek, jadilah kehendakmu. Deswegen, dein Wille geschehe, Itu membuat surga ada di bumi. das bringt den Himmel auf Erden.
Maka itu hidupi doa Bapa kami. Deswegen lebt das Vaterunser aus. Ini kemenangan yang luar biasa dalam hidup kita. Das ist der Sieg in unserem Leben. Ingat, Erinnere dich. hanya ada satu pergumulan perjuangan hidup Yesus. Es gibt nur eine Herausforderung im Leben von Jesus. Kalau kita perjuangannya banyak enggak? Haben wir viele Herausforderungen? Jawab cepat. Bagi yang anak-anak muda itu. Haben wir Herausforderungen, vor allem für die jungen Pengen Menschen? ini, pengen itu, pengen semuanya Alle jungen pengen. Menschen wollen dies, das und jenes. Uang aja masih minta papa mamamu kok. Das Geld kriegst du noch von deinen Eltern. Tapi yang tua juga banyak punya keinginan aneh-aneh juga kok. Ja, Yang ja, tua aber juga. die Eltern haben auch viele Wünsche. Tuhan Yesus hanya punya satu perjuangan, satu pergumulan hidup. Jesus hatte aber nur eine Herausforderung, nur eine Beschwerde. Masih ingat apa yang dia perjuangkan, dia gumulkan? Was war Sampai seine keringatnya Herausforderung? campur darah, cepetan ayo. Was war Herausforderung? Dass sein Schweiß sich mit dem Blut Saya vermischt tadi hat. 3 kali ke dapur belum tahu makanannya apa hari ini. Saya cek-cek belum ada. Rawon. Was essen wir heute? Ya bener. Soto. Soto ayam. Woi, motong berapa ayam sih orang banyak begini? Wie viele Hühnchen wurden geschlachtet für so viele Menschen? Saudara, makan nanti percayalah. Itu dengerin dulu sini, bye-bye. Essen können wir später, jetzt erstmal zuhören. Ayo, cepat jawab. Also, was war das? Apa pergumulan Tuhan Yesus yang tercatat di Alkitab? Cuma satu hal. Womit hat Jesus gekämpft? Salib, hampir betul. Mit dem Kreuz, fast. Masa lupa, dia ngomong itu loh di Getsemani, ayo. Er hat gesprochen in Gethsemane. Bukan lalukan cawan ini, bukan Nicht lassen sebelumnya. den Kelch an mir vorbeigehen. Iya, bukan kehendakku Bapa, tapi kehendakmu yang Er hat jadi. gesagt, nicht mein Wille, aber dein Wille geschehe. Bayangkan kalau Yesus yang adalah Tuhan itu bergumul berjuang untuk menaklukkan egonya sendiri. Stell dir vor, Jesus, der Gott war, der hatte mit seinem Ego zu kämpfen. Apalagi kita yang doyan duit semua begini. Wie dann mit uns allen hier, Yang doyan duit. die viel gerne Geld haben. Perlu banyak nggak bergumulnya ini? Wir haben noch mehr Ayo Kämpfe. jawab. Loh, diam saja. Perlu. Viele. Maka itu kata kunci dalam doa Bapa kami, Der Schlüssel im Vater unser jadilah kehendakmu. ist dein Wille geschehe. Kalau semua kehidupan di dunia dimulai dari keluarga, Wenn das Leben auf der Welt bei der Familie beginnt, maka dari rumah ada damai keluar. dann müsste aus dem Haushalt Frieden kommen. Karena anak-anak damai di rumah. Weil Kinder ja eigentlich Frieden erfahren zu Hause. Kalau anak-anak keluar rumah membawa damai, Wenn jedes Kind von zu Hause Frieden nach außen bringen würde, saudara ngerti nggak maksud ini? versteht ihr, was ich meine? Kalau saudara melihat anak-anak suka bertengkar, Wenn du Kinder siehst, die sich gerne streiten, masih kecil-kecil, noch kleine Kinder, maaf saya tidak menuduh, tapi ini fakta. ich möchte dir keinen Menurut Vorwurf machen. Karena mereka hampir tiap hari lihat papanya bertengkar. Aber das kommt vielleicht oft, weil sie ihre Eltern streiten sehen. Di luar juga begitu. Draußen ist es genauso. Apa saja yang terjadi di dalam rumah kita, Alles, was bei uns zu Hause passiert, itu yang dibawa keluar oleh anak-anak. das bringen die Kinder mit nach draußen. Kalau anak-anak tiap hari melihat papa mamanya harmonis, penuh pengampunan, selalu mengutamakan kehendak Tuhan, Wenn die Kinder sehen, dass die Eltern immer harmonisch leben und den Willen Gottes zuallererst befolgen, anak-anak keluar rumah gak akan suka bertengkar, suka ribut, gak akan. dann werden diese Kinder nicht streitsüchtig sein. Coba, bisa nggak tuliskan, nggak bukan. Ada tulisan bagus dari seorang perempuan di Amerika, dia sudah meninggal. Es gibt ein Zitat von einer Frau aus Amerika, Dorothy Nolte. von Dorothy Nolder. Coba cek ya, itu bagus. Das ist sehr gut. Dalam bahasa Inggris diterjemahkan children learn what they learn. Coba lihat itu. Bahasa Jerman ada. Tulisan ini sudah terjemahkan ke lebih dari 200 bahasa. Dieses Zitat wurde übersetzt in 200 Dorothy Sprachen. Nolte. Ada? Coba tayangkan, cari. Nah, yang mau menikah harus belajar. Die heiraten möchten, ihr müsst das lernen. Maka itu kerajaan surga harus dimulai di rumah. Denn das Königreich des Himmels beginnt zu Hause. Ada? Mana? Habt Sudah ihr's? lihat di internet saudara, di Habt HP? ihr's im Handy? Ayo, lihat ini tulisan bagus. Das ist ein Tahun gutes Zitat. 89 Dorothy Nolte diundang oleh Michael Gorbachev ke Rusia 89 wurde sie von Michael Gorbatschow nach Russland eingeladen, untuk mengajar semua anggota parlemen Rusia, Uni Soviet waktu itu. um alle Soldaten in die Sowjetunion zu Bukan lernen. saudara, MPR. Alle Minister, Ya, untuk belajar. Ada Dorothy? um zu lernen, Enggak ada internet. DORD
DOROTHY. Nolte, Quote, quote-nya, perkataannya. children learn what they live. Cuma satu apa? Oke, nah, children practice what they learn. Coba ini tulisan bagus sekali, saudara. Das ist eine sehr gute Schrift. Maka itu jangan pernah salahkan anak-anak kalau mereka buat salah, Deswegen gibt die Schuld nicht den Kindern, wenn sie etwas falsch machen, pasti salah orang tuanya. sondern es ist die Schuld der Eltern. Ada? Ketemu? Noch nicht gefunden. Coba bantuin. Enggak yang ke sana supaya ada. Ini penting, saudara. Das ist wichtig. Yang di rumah juga ya, ada yang sudah nulis di situ. Auch die zu Ini Hause sind. Zoom. Udah dapat semua? Oke. Children learn what they live. Ya, ada Kathy? Hah, betul? Children Hati? learn what they live. Iya, ada Kathy? Bahasa Jermannya? Ada enggak? Yang mana? Enggak ketemu. Coba ada yang sudah ketemu, ini bagus sekali. Coba dengan cepat bacakan bahasa Jermannya, cepat saja. Auf Deutsch? Ini penting sekali suara kita. Ada ketemu? Ja, Nah, nyari apa tadi itu kamu? Jangan nomor konto dibuka. Udah? Ayo sebentar aja cepat. Ini hebat sekali tulisan ini. das ist außergewöhnlich. Dari tulisan Dorothy Nolte ini kita akan belajar soal kerajaan surga. Und hier werden wir lernen über das Königreich Gottes. Dan itu selalu dimulai di rumah, Es beginnt zu Hause, bukan di gereja, nicht in der Kirche, bukan di Bahnhof, nicht am Bahnhof, bukan di mark, bukan di mana-mana, tapi di rumah. nirgendwo anders als zu Hause. Ada? Ayo cepat. Ayo. Oh belum, maaf. Kasihan capek dia baru dari Indonesia katanya. Udah atau bacain, ada nggak yang Jermannya supaya Carlo baca dengan cepat. Wih ini seru saudara kalau kita hidupi. Oh terima kasih. Itu Jerman atau Indonesia? Ya, kecil sekali tulisnya. Baca nggak? Oke bacain Carlo, jangan cepat ya. Enggak, ya nggak apa-apa, cepat kok. Wenn ein Kind mit Kritik lebt, lernt es zu verurteilen. Wenn Yang ein kenceng suaranya Carlo. Bosmoor, ja? Ya enggak apa-apa. Kinder lernen, was sie leben. Wenn ein Kind mit Kritik lebt, lernt es zu verurteilen. Wenn ein Kind mit Feindseligkeit lebt, lernt es zu kämpfen. Wenn ein Kind mit Angst lebt, lebt es besorgt zu sein. Wenn ein Kind mit Bemitleidung lebt, lernt es sich zu bemitleiden. Wenn ein Kind mit Spott lebt, lernt es schüchtern zu sein. Wenn ein Kind mit Eifersucht lebt, lernt es zu hassen. Wenn ein Kind mit Scham lebt, lernt es sich schuldig zu fühlen. Wenn ein Kind mit Ermutigung lebt, lernt es selbstsicher zu sein. Wenn ein Kind mit Toleranz lebt, lernt es geduldig zu sein. Wenn ein Kind mit Lob lebt, lernt es dankbar zu sein. Wenn ein Kind mit Akzeptanz lebt, lernt es zu lieben. Wenn ein Kind mit Zustimmung lebt, lernt es sich selbst zu mögen. Wenn ein Kind mit Anerkennung lebt, lernt es ein Ziel zu haben. Wenn ein Kind mit Teilen lebt, lernt es Großzügigkeit. Wenn ein Kind mit Fairness lebt, lernt es Gerechtigkeit. Wenn ein Kind mit Ehrlichkeit lebt, lernt es Wahrheit. Wenn ein Kind mit Sicherheit lebt, lernt es Vertrauen zu sich selbst zu haben. Wenn ein Kind mit Freundlichkeit lebt, lernt es, dass die Welt ein schöner Platz zum Leben ist. Wenn Sie mit Heiterkeit und Klarheit leben, wird Ihr Kind mit Seelenfrieden leben. Mit was lebt Ihr Kind? Kalimat terakhir saya paling suka. They learn, oh coba sebelumnya. Das letzte Ini mal. saya paling suka kalimat terakhir ini. Ya. Oh turun lagi yang Pak, yang terakhir. Mana tadi? Ya. If children live without, oh no. Yang paling akhir tadi lupa. Ya ini, they learn the world is a nice place in which to live. Ketika anak-anak menikmati kasih sayang dari papa mamanya di rumah, Wenn Kinder Liebe erfahren von ihren Eltern zu Hause, maka bumi ini jadi seperti surga, saudara. dann ist die Welt wie ein Himmel. Semua pendidik, guru termasuk guru sekolah minggu harus mengerti prinsip ini. Alle Lehrer, Pädagogen müssen das verstehen. Semua kenakalan anak-anak, All das, was Kinder so schlecht machen semua kebaikan anak-anak, und all das, was Kinder gut machen, papa mamanya gurunya. die Eltern sind die Lehrer. Setuju? Stimmt ihr zu? Nah, kita lihat sekarang. Und wir schauen jetzt. Jadi kerajaan yang Tuhan janjikan kepada kita, Das Königreich, was Gott uns verspricht, itu bukan sekedar slogan, sekedar kata-kata. Tidak, saudara. das ist kein Slogan oder ein Spruch. Kerajaan kita, kerajaan Yesus namanya kerajaan damai. Karena dia Raja damai. Das Königreich Gottes ist das Königreich des Friedens, weil Jesus ist der König des Friedens. Maka itu ketika Raja damai datang pertama kali ke dunia dalam kelahirannya,
Und als der Friedefürst das erste Mal kam durch seine Geburt, Masih ingat berita yang menggema di seluruh dunia? das war eine große Neuigkeit auf der Welt. Damai di bumi. Das heißt Betul? Friede auf Erden. Bagi manusia yang diperkenannya. Friede auf Erden für die er Nah, si kerajaan setan benci kalimat ini. Und das Königreich des Teufels, die hassen diese Neuigkeit. Karena setan tidak ingin ada damai di bumi. Denn der Teufel möchte keinen Frieden auf Erden. Saya tanya kepada saudara, Und ich frage dich, setan berhasil nggak menghancurkan damai di bumi? schafft es der Teufel, den Frieden zu stören auf der Welt? Cepat jawab, berhasil tidak? Schafft er es? Sangat berhasil. Er ist sehr erfolgreich darin. Maka itu perang tidak pernah selesai sampai hari ini. Deswegen hören Kriege nicht auf bis heute. Jangan sibuk dengan urusan negara-negara yang perang. Begib dir nicht zu viel Gedanken mit den Kriegen. Mari kita sibuk dengan keluarga kita. Lass uns beschäftigt sein mit unserer Familie. Kalau di rumah ada damai, Wenn es zu Hause Frieden gibt, maka dunia pasti damai. dann wäre die Welt in Frieden. Januari tahun 90, Januar 1990. saya lupa tanggal berapa, Ich habe vergessen, welches Datum. Mother Teresa dari Kalkuta diundang ke United Nations, gedung PBB di New York. Wurde Mutter Teresa zu den United Nations in New York eingeladen. Desember tanggal 10 dia menerima Nobel Peace, Nobel Perdamaian. Und sie hat den Friedensnobelpreis gewonnen. Mother Teresa adalah seorang pemimpin dunia yang jarang bicara panjang. Sie war eine leitende Figur, die wenig gesprochen hat. Ketika dia berdiri di depan para pemimpin bangsa-bangsa, Aber als sie stand vor den Regierungen der Welt, kalimat itu sampai hari ini menggaung, bergema ke seluruh dunia. hat ihr Satz, der echot noch bis heute. Dia berkata, para pemimpin dunia, Die hat zu all den Regierenden gesagt, jangan bicara damai di gedung ini. spricht nicht über Frieden in diesem Haus. In diesem Pulang Ort. ke rumahmu, buat damai di rumahmu, Geh nach Hause und bring Frieden zu dir maka nach dunia Hause. damai. Dann wäre die Welt in Frieden. Dan ini kalimat yang terpakai sampai hari ini. Und das wird benutzt bis heute. Because love start from home. Weil Liebe beginnt zu Hause. Setuju kalimat ini? Stimmt dir zu? Dari rumah, saudara. Zu Hause. Kalau papa mama hidup penuh damai, Wenn Vater und Mutter in Frieden leben, maka nggak ada perceraian di dunia. dann gibt es keine Scheidung. Kalau papa mama hidup penuh pengampunan, Wenn Vater und Mutter leben mit Vergebung, anak-anak hidup dalam damai yang luar biasa. wenn die Kinder leben in Frieden. Kita buka 1 Korintus 11 ayat 3. Wir öffnen 1. Korinther 11, Vers 3. Ini susunan pemerintahan dunia. Das ist die Hierarchie der Regierung der Welt. Dan dimulainya di mana? Und Ini wo luar beginnt es? biasa. Das ist außergewöhnlich. Ya, silakan dibaca langsung aja bahasa Jermannya. Ich will aber, dass ihr auch Folgendes wisst. Semua harus tahu hal ini, kata Tuhan lewat Paulus. Ihr müsst Folgendes wissen, heißt es. Ya, apa yang perlu tahu? Satu. Jeder Mann Nah, ganti untersteht ya, man Christus. itu suami ya. Man Bahasa is Ehemann. Indonesia laki-laki, ganti suami. Tausch Kepala dari suami Jeder Mann untersteht Christus. adalah Kristus. Terus, Und die Frau dem Mann. nah istri, kepalanya istri itu suami. Terus, Und Christus untersteht Gott. nah kepalanya Tuhan Yesus itu Bapa di surga. Und der Vater, der Kopf von Jesus ist der Vater im Himmel. Kalimat ini tidak berurutan. Dieser Satz folgt nicht an der richtigen Reihenfolge. Coba saudara susun, nomor 1 harusnya siapa? Was wäre eigentlich das Erste, was kommen Cepat. müsste? Papa di surga. Gott, God. Vater im Himmel. Dialah otoritas itu. Er ist die Autorität. Ingat, Tuhan bukan pemilik otoritas. Gott ist nicht der Besitzer von Autorität. Beda loh. Das ist ein Unterschied. Lo beda atau tidak? Unterschied oder nein? Sang otoritas, si otoritas itu adalah Tuhan. Gott ist die Autorität selbst. Bukan pemilik otoritas. Beda atau sama? Er besitzt nicht die Autorität. Beda bukan? Das ist ein Unterschied. Sebagaimana Tuhan itu kasih. So wie Gott Liebe ist Bukan Tuhan bersifat kasih. Tidak. und nicht nur, dass Gott liebt, Kasih itu adalah Tuhan. sondern Liebe ist Gott selbst. Otoritas itu adalah Tuhan. Und Autorität ist Gott selbst. Lihat alam semesta ini, universe ini. Schau dir dieses Universum an. Mereka tunduk nggak pada otoritas? Folgen sie der Autorität? Apa yang terjadi kalau alam semesta tidak tunduk pada otoritas? Was würde passieren, wenn das Universum nicht der Autorität folgt? Chaos, Chaos. kacau. Nah, iblis tidak pernah berhasil merusak otoritas di alam semesta. Und der Teufel hat es nicht geschafft, die Naturgesetze, die Autorität der Natur Lihat, zu sekarang zerstören. sudah herbst, masuk musim gugur. Schaut den Herbst an. Bayangkan kalau binatang-binatang dan tumbuhan itu melawan. Nggak mau gugur aku.
biar tetap hijau saja. Stell dir vor, die Bäume würden sagen, nein, ich möchte nicht keinen Herbst, ich bleibe grün. Mereka tunduk. Nein, sie folgen. Setelah dari Tuhan, otoritas itu turun kepada siapa? Nach Gott, zu wem ging die Autorität? Tuhan Yesus Kristus. Zu Jesus Christus. Nah ini yang luar biasa. Und das ist außergewöhnlich. Dari Tuhan Yesus ke siapa turunnya? Von Jesus zu wem? Suami. Zum Ehemann. Ini nggak main-main saudara. Und das ist kein Spielchen hier. Jadi setan sangat tahu firman ini. Und der Teufel kennt dieses Wort. Saya tanya lagi, Ich frage nochmal, apa yang terjadi sebuah kehidupan tanpa otoritas? was passiert mit einem Leben ohne Autorität? Kacau. Chaos. Sebuah komunitas, sebuah negara, sebuah lembaga, institusi tanpa otoritas, kacau. Eine Kirche, ein Land, eine Organisation ohne Autorität? Chaos. Coba renungkan. Denk darüber nach. Setelah setan baca ayat ini, Als der Teufel das gelesen hat, maka setan lebih suka merusak suami atau merusak istri. würde er eher Ehemänner zerstören oder Ehefrauen? Cepat jawab. Suami. Ehemänner. Sebab setan tahu. Weil der Teufel weiß. Maka itu pria-pria jaga dirimu. Deswegen, liebe Männer, achtet auf euer Leben. Karena para pria itu sasaran snipernya setan. Denn ihr Männer, ihr seid die Zielscheibe des Teufels. Ini yang kita harus tahu. Das müssen wir wissen. Jangan tersinggung. Seid nicht verletzt. Satu-satunya cara setan bisa menembak si suami, Wie der Teufel auf die Männer schießt, maka setan ganggu istrinya dulu. ist, dass er erst die Frauen ablenkt. Betul tidak? Richtig oder nicht? Lihat rusaknya rumah tangga pertama di dunia. Schau dir an, das ist die erste Ehe der Welt. Kepada siapa setan datang duluan di Taman Eden? Zu wem kam der Teufel zuerst in Eden? Kepada istri. Zur Frau. Maka itu para istri jaga diri kalian. Deswegen, liebe Frauen, achtet auf euer Leben. Supaya otoritas kepalamu tetap utuh. Dass die Autorität, dein Kopf, ganz bleibt. Di sepanjang penulisan Alkitab saudara. Über die Geschichte der Bibel hinweg. Tuhan selalu pakai perempuan, pakai istri lebih dulu. Hat Gott auch Frauen zuerst benutzt. Bahkan sampai pengadilan Tuhan Yesus di tangan Pilatus. Selbst als Jesus gerichtet wurde in den Händen Pilatus. Masih ingat siapa yang datang mau mengingatkan si Pilatus? Erinnert ihr euch, wer zu Pilatus gesprochen hat? Istrinya. Seine Frau. Tadi malam aku mimpi. Ich habe geträumt letzte Nacht. Orang ini benar loh, kamu nggak boleh salahkan dia. Dieser Mann ist gerecht, du darfst ihn nicht verurteilen. Tapi sayang Pilatus lebih takut kedudukannya hilang daripada tunduk kepada Tuhan. Aber Pilatus hatte eher Angst, seinen Sitz zu verlieren, als Gott zu folgen. Jadi Tuhan lebih pakai istri perempuan untuk menjaga otoritas keluarganya. Und Gott nutzt die Frauen, um die Autorität der Familie in Stand zu halten. Ternyata setan juga lebih suka pakai perempuan. Und der Teufel kommt genau dorthin. Ayo coba jawab. Jawab pertanyaan saya. Beantworte mir die Frage. Kamu agak sini Carlo. Enggak pernah. Cukup gede. Lebih terkenal nenek sihir atau kakek sihir? Saya cuma tanya, jangan tersinggung. Gibt es kennt man eher eine Hexe oder einen Hexer? Cepat jawab. Eine Hexe. Maka itu hati-hati nenek-nenek. Deswegen all die alten Damen, Perempuan pokoknya. Frauen. Jadi kalau setan gak bisa nembak pemegang otoritas, Wenn der Teufel nicht auf den schießen kann, der die Autorität trägt, maka setan klitik-klitik istrinya. dann kitzelt er die Frauen. Ngerti kata itu? Versteht ihr, was ich meine? Dan saya tanya lagi, setan berhasil? Schafft es der Teufel? Loh, setan berhasil tidak? Schafft er es? Mengerikan, saudara. Es ist furchteinflößend. Maka itu para suami, Deswegen an die Ehemänner, pegang otoritas yang Tuhan beri kepada kita. haltet fest an der Autorität, die Gott euch gibt. Maaf, dunia jadi kacau. Sonst wird die Welt in Chaos fallen. Dengan LGBT, pengaruh otoritas dirusak juga. Auch mit der LGBT-Bewegung wird die Autorität Mengerikan. zerstört. Und das ist furchteinflößend. Lukas 12 ayat 32. Lukas 12, Vers 32. Apa yang Tuhan Yesus katakan kepada kita? Was sagt Jesus zu uns? Lukas 12 ayat 32. Lukas 12, Vers 32. Ya, bacakan. Du brauchst keine Angst zu haben, du kleine Herde, Kleine Herde, ya. denn der Vater hat beschlossen, dir sein Königreich zu schenken. Jangan takut, hai kamu kawanan kecil.
Sebab Bapamu berkenan memberikan kepada kita kerajaannya itu. Hat beschlossen. Saudara dengarkan. Ini Tuhan Yesus ngomong basa-basi atau serius? War das einfach nur ein Nebensatz von Jesus oder war das sein Ernst? Serius. Apa yang Tuhan beri kepada kita? Was gibt Gott uns? Duitnya? Sein Geld? Cepetan, apa yang diberikan kepada Was gibt kita? er uns? Was gibt er uns? Kerajaannya. Sein Königreich. Saya beri contoh, kerajaan Inggris. Ich gebe ein Beispiel, das Königreich in England. Kerajaan Inggris kan bukan kerajaan resmi, itu kan cuma boneka simbol negara. Betul? Die Könige, die sind ja eher symbolisch. Karena yang berkuasa Perdana Menteri. Denn die Macht haben, ist ja Kepala eigentlich, negaranya itu, kepala pemerintahan itu Perdana Menteri. ist die Regierung, ist der Premierminister. Lihat Ratu Elizabeth II, Wenn man sich anschaut, Königin Elisabeth II. rela nggak dia menyerahkan tahtanya ke Charles? War sie bereit, ihr Hab und Gut an Charles weiterzugeben? Enggak. Nein. Maka itu kasihan Charles ketuaan dia jadi raja. Charles wurde erst im hohen Alter König, Karena mamanya nggak mau turun. weil seine Mutter einfach nicht abtreten wollte. Sampai dia dipanggil Tuhan baru kena ke Charles. Als dann Gott sie zu sich berufen hat, dann konnte er Charles Ini yang König saya werden. mau ajak saudara berpikir. Ich möchte euch einladen zu denken. Kalau nanti kamu jelaskan setelah Om selesai, kenapa Tuhan berikan kamu tema kerajaan ini untuk bulan ini ya? Oke. Kalau kerajaan Inggris yang cuma simbol saja, Wenn das Königreich England, das nur ein Symbol ist, mama ini nggak berani nyerahkan ke anak kandungnya. und diese Mutter das nicht an ihren Sohn weitergeben wollte, Harusnya Tuhan itu mikir, hätte Gott ja denken müssen. ayo pantas nggak, layak nggak model kita ini diserai kerajaan? Ist das ein gutes Beispiel für ein Königreich? Siapa jawab? Kenapa enggak? Warum nicht? Bengkok-bengkok begini. Weil es so verbogen ist. Tapi firman ini mengatakan Bapamu rela memberikan kamu kerajaan itu. Aber hier in der Schrift heißt es, der Vater möchte dir dieses Königreich geben. Amin. Amen. Loh, kok sekarang nggak serius kasih kerajaan? Harusnya, oh ya, gitu dong. Man müsste fragen, oh ja? Berasung. Loh, betul? Coba noleh kiri kanan. Schau nochmal Ada rechts und model links. raja nggak, model ratu nggak, model kayak begini. Siehst du Könige und Königinnen rechts und links von dir? Inilah fakta yang luar biasa. Das ist ein außergewöhnlicher Fakt. Beberapa hari sebelum Tuhan Yesus ditangkap dan disalibkan, Ein paar Tage bevor Jesus gekreuzigt wurde, dia ngomong lagi. hat er gesagt, Lukas 29. Lukas Lukas 29, 22 Lukas ayat 22, 29. Vers 29. Kaget saudara. Ich habe mich Lukas gewundert. 22 ya, ayat 29. Da heißt es, deshalb verspreche ich euch, ihr werdet mit mir zusammen in meinem Reich herrschen, das mein Vater mir übergeben hat. Lihat kalimat terakhir. Zieht den letzten Satz an. Menentukan hak-hak kerajaan. Er Ihr werdet mit mit mir zusammen im Reich herrschen. meinem Reich herrschen. Saya tanya, Ich frage euch, ini serius nggak Tuhan Yesus ngomong seperti ini? meint Jesus das ernst? Lo serius nggak? Cepat jawab. Meint er das ernst? Berarti otoritas kerajaan yang dia beri kepada kita itu sebesar apa? Wie groß ist dann die Autorität des Königreichs, das er uns gibt? Soto ayamnya dingin nanti. Ayo cepat. Sebesar apa otoritas Wie groß kerajaan dia berikan? ist die Autorität? Sama. So groß, Sama seperti yang Papa berikan kepada Yesus. gleich dem, den der Vater Jesus gibt. Lo betul tidak? Saudara? Ja oder nein? Ini loh otoritas kerajaan itu. Und das ist die Autorität des Königs. Ini luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Lagi sekali otoritas kerajaan harus dimulai dari keluarga kita. Und nochmal, Autorität beginnt in unserer Familie. Siapa pemegang otoritasnya? Wer ist der Halter der Autorität? Suami. Der Ehemann. Jadi otoritas tidak pernah diberikan kepada raja, kepada kanselir, kepada perdana menteri, kepada presiden, tidak. Autorität wurde also nicht gegeben an einen König, einen Kanzler oder einen Minister, Tapi kepada suami. sondern an Ehemänner. Maka itu para suami ingat, Deswegen Ehemänner, erinnert euch, kita ini sasaran tembak si setan. wir sind eine Zielscheibe für den Teufel.
Saya tanya lagi kepada saudara. Ich frage euch nochmal, Ketika setan ingin menjatuhkan suami itu dengan mudah atau susah? wie fällt der Teufel dem Mann? Leicht oder schwierig? Perlukah setan berdoa puasa untuk menjatuhkan suami? Muss der Teufel fasten, damit er diesen Ehemann zu Fall bringt? Siapa jawab? Enggak. Saya punya istilah ini. Ich habe eine Frau Setan lagi sandaran, und der Teufel lehnt sich lagi zurück ngupil garu-garu. und er kratzt sich den Maaf. Kopf Cuma und er sagt, jatuh itu suami. und der Mann fällt. Betul tidak? Ja oder nein? Mengerikan sekali. Es ist furchteinflößend. Maka itu hari ini jaga keluarga kita Deswegen achte auf deine Familie dengan takut akan Tuhan. mit der Furcht vor Gott. Mazmur 128. Psalm 128. Mazmur 128. Lihat Psalm judulnya 128. di ayat 1. Was ist der Titel? Kalau di layar nggak ada judulnya ya. Lihat Alkitab saudara. Was Lihat ist der bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Indonesia. Judulnya Mazmur 128. Hebat Psalm sekali. 128. Apa judulnya? Bahasa Jerman dulu dibaca. Was ist der Titel? Nah, Gesegneter Ausstand. berkat atas keluarga. Gesegneter Ausstand. Pakai vertaler apa itu, Sandra? Was für eine Übersetzung ist das? Persesung apa itu? Nggak tahu. Ebervel? Nggak tahu. Oke. Pak, jadi berkat atas keluarga. Also gesegneter Sama yang tadi Ausstand. bahasa Jerman gitu ya. Di tangan siapa? Und in wessen Hand? Lihat ayat 1. Schaut euch den ersten Vers an. Ayo baca. Wir lesen. 1, Indonesia, Jerman silakan. 1, 2, 3. Ein Lied für Festbesucher. Die nach Ayo, cepat. Iya. Kita belum tahu ini untuk siapa. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Yahweh, yang hidup menurut jalan ditunjukkannya. Belum tahu. Wir Lihat wissen noch ayat nicht, 2. zu wem es geht, an wen es adressiert ist. Hoffnung for allen-nya ayat 2 ya. Apabila engkau memakan hasil jeripayah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Juga belum tahu ini untuk siapa. Apa bahasa Jerman. Auch hier wissen wir noch nicht, zu wem es adressiert ist. Kira-kira orang ini hebat nggak? Ist diese Person nicht außergewöhnlich? Lu jawab, hebat nggak orang kayak begini? Diese Person, die das lebt. Ayat 3 itu memberitahu siapa orang ini. Vers 3 erzählt, um wen es hier geht. Baca ayat 3. Vers 3. Nah, istrimu. Deine Frau. Berarti itu untuk siapa? Also an wen ist das geschrieben? Suami. An den Ehemann. Pemuda-pemuda yang belum menikah, Für die Junggesellen hier, atas nama Tuhan saya berkata kepada kalian, im Namen von Gott sage ich euch, sudah cukup setan berhasil merusak banyak ayah, banyak papa. es ist schon genug, es gibt genug Väter, die vom Teufel zerstört wurden. Dan jangan kalian tambahi lagi, setuju? Und füge du nicht dem hinzu. Menikahlah dengan benar. Heirate richtig. Jadilah suami yang takut akan Tuhan. Werde ein guter Mann vor Gott. Maka anak-anak kita akan jadi orang-orang hebat. Und deine Kinder werden mächtige Leute sein. Istrimu akan menjadi pohon anggur yang subur dalam rumahmu. Bahasa Inggris, Jermannya. Deine Frau gleicht einem fruchtbaren Weinstock, der viele Reben trägt. Ya, kalau bahasa Jermannya Fruchtbaren. Ya, tapi Indonesia subur. Fruchtbar. Para istri yang disiksa suami supaya kurus terus laporkan saya. Die Frauen, die von ihren Männern zurückgehalten werden, um immer schlank zu sein, sagt mir. Nanti saya doakan suamimu supaya dia yang hamil dan punya anak. Und ich sage deinem Mann, er soll deine Kinder tragen. Loh kenapa? Warum? Dengar ya pria-pria yang menikah. An die Ehemänner, Banyak orang tahu kalau saya diminta berkati pernikahan, wenn ich Ehen segnen soll, maka saya akan bimbing calon pengantin laki. dann werde ich den zukünftigen Ehemann, Salah satu kalimat yang harus diucapkan di hadapan Tuhan, das muss er sagen vor Gott. suami berkata gini, aku terima kamu istriku gemuk maupun kurus. Der muss sagen, ich nehme dich an, Ehefrau, dick oder dünn. Loh kenapa begitu? Warum so? Karena hormon laki dan hormon perempuan itu beda. Weil die Hormone von Mann und Frau anders sind. Ayo, mana hormon siapa yang lebih cepat melar? Von wem? Laki, perempuan sind kok laki ah. Hormon perempuan ya. die toh? Hormone der Frauen führen dazu, dass man Apalagi schnell zunimmt. kalau perempuan sudah punya anak, Dan, itu vor allem susah wenn- langsing lagi, wenn Kinder nicht schon langsung Kinder terus haben. masalahnya. Da ist es schwierig, wieder zurückzukommen in Form. Maka itu kalau ada istri disiksa suami, laporkan saya doakan suamimu yang hamil dan punya anak, tahu rasa dia. Wenn dann jemand dich also erdrückt, schlank zu sein, dann sag mir Bescheid, ich werde für ihn beten.
Amin para suami. Amen. Ya, Ehemänner. ya tapi istri jangan terlalu gemuk lah ya. Liebe Ehefrauen, seid auch nicht zu sehr zu. Kasihan, kain mahal. Iya. Oke. Stoff ist teuer. Lalu anak-anak kita jadi seperti apa? Kalau papanya itu takut Tuhan, anak-anak dikatakan seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Und wenn die Ehemänner vor Gott Ehrfurcht haben, dann heißt es, dann werden die Kinder um deinen Tisch sein, so zahlreich wie die jungen Triebe eines Ölbaumes. Saudara, ternyata suami yang takut akan Tuhan, Männer, die Ehrfurcht vor Gott haben, istrinya itu sumber sukacita sind die Frauen die Quelle der Freude dan anak-anaknya und Kinder itu obat. sind Medizin. Dari mana kita tahu? Woher wissen wir das? Mazmur 104 ayat 15. Psalm 104, Vers 15. Begitu hebatnya Alkitab ini meneliti. So außergewöhnlich beschreibt das die Bibel. Mazmur 104, nah itu lihat. Psalm Dan 104. anggur yang, ayo baca yang, So hat der Wein, der ihn menyukakan hati manusia. Erfreut. So hat wine, der der in ihn erfreut. erfurt. Ya, saudara, saya mau tanya begini. Ich frage dich nochmal, Kalau saudara masuk ke rumah orang bertamu, wenn du zu Gast bist, rumah itu bagaimanapun suasananya, wie auch immer die Atmosphäre des Hauses ist, baik ataupun tidak baik, gut oder nicht so gut, ngatur rumahnya manis atau berantakan, ob es gerade gut ist oder katastrophisch, maaf ya jangan tersinggung. Maaf no, jangan tersinggung. ohne no offense. Biasanya para tamu langsung mikir istrinya atau mikir suaminya yang punya rumah. An wen denken sie dann? Wem gehört das Haus? Das Frau oder Mann? Wer kümmert sich ums Nah, Haus? itu dia. Frau. Ja, das ist der Gedanke. Aneh ya. Ist komisch. Dan ternyata tertulis di Alkitab. Und in der Bibel ist es geschrieben. Jadi tugas suami urusan luar, Die Männer kümmern sich um das Außen istri menteri dalam negeri. und die Frau ist die Innenministerin. Loh betul kok. Itu luar biasa loh. Und das ist außergewöhnlich. Kita masuk ke rumah siapa saja dan suasananya seperti apa. In wessen Haus wir gehen und wie die Atmosphäre ist. Langsung di pikiran kita istrinya ini. Da denkt man dann direkt an die Frau. Ternyata tertulis di Alkitab. Und so ist es in der Bibel beschrieben. Suami yang takut Tuhan, Ein Mann, der Ehrfurcht vor Gott hat. istrinya sumber sukacita. Seine Frau ist die Freude, die Quelle seiner Freude. Amin. Amen. Lalu ya minyak yang Und der membuat seinen wajah berseri. Körper pflegt. Wah, bahasa Jerman bagus, Körperfleck. Jadi apa ya? Glowing. Loh, kan Das ist, begitu bukan? das ist- Wah. Nah, Erscheint. ternyata papa yang takut akan Tuhan, Wenn ein Vater Ehrfurcht hat vor Gott, anak-anaknya jadi obat di rumah. dann sind seine Kinder seine Medizin. Maaf saya tanya, Und ich frage dich, banyak nggak anak-anak menyakiti hati orang tuanya? tun viele Kinder nicht die Herzen ihrer Eltern, Ada nggak Verletzen. menyakiti hati orang tua? Ada tidak? ist das nicht so? Itu karena papanya nggak takut akan Tuhan. Das ist, weil der Vater keine Ehrfurcht hat vor Gott. Maka itu tema ini luar biasa. Deswegen ist das Thema außergewöhnlich. Kerajaannya. Sein Königreich. Hidup dalam pemerintahan kerajaannya. Zu leben in seinem Königreich. Maka setan akan takut mengganggu. Und der Teufel wird Angst haben, zu stören. Ayat terakhir. Der letzte Vers. Kalau Tuhan Yesus minta, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu. Jadi kita diberi tugas memindahkan surga ke bumi. Wenn Jesus sagt, Römer 14. dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden, dann ist unsere Aufgabe, den Himmel auf Erden zu bringen. Di dunia ini baru ada 2 negara yang memindahkan ibu kotanya. Es gibt auf der Welt nur erst zwei Negara Nationen, modern ya. moderne Nationen, die ihre Hauptstädte Yang pertama verlegt Brasil. haben. Das erste war Brasilien. Tahun 50-an berhasil memindahkan negara ibu kotanya dari Rio de Janeiro ke Brasilia. In den 50ern wurde die Hauptstadt von Rio de Janeiro nach Brasilia versetzt. Maka tahun 2022 yang lalu Jokowi memindahkan ibu kota ke Kalimantan. Und 2022 wurde die Hauptstadt Indonesiens nach Borneo. Gereja, ya Borneo. Ya. Gereja mendapat tugas memindahkan surga ke bumi. Und der Auftrag der Kirche ist es, den Himmel auf Erden zu bringen. Ayo, maaf saya kalimat ini. Es tut mir leid, wenn ich das jetzt sage. Orang pindah rumah itu susah atau mudah? Wenn Leute umziehen, ist das schwierig oder leicht? Kenapa susah? Schwierig. Warum? Barangnya. Wegen den Sachen. Itulah manusia. Das ist Menschen. Beda dengan binatang. Anders als Tiere.
Binatang itu hanya perlu yang perlu. Tiere haben nur das Nötigste. Manusia itu perlu yang nggak perlu. Menschen haben mehr, als sie brauchen. Sudah rumahnya kecil, Das Haus ist schon klein. setiap kali ada angebot dibeli. Letztes Mal Angebot kaufst du. Akhirnya masuk rumah miring-miring begini. Und dann nggak geht man tahu ins jalan Haus bagaimana. so. Kaki cuma 2, sepatu 100. Füße nur 2, aber Schuhe hat man 100. Tangan cuma 2, jam tangannya 200. Hände nur 2, aber du hast 200 Armbanduhren. Repot nggak? Schwierig, oder? Nah, berarti kalau kita diminta mindahkan surga ke Wenn wir bumi, jetzt also den Himmel auf die Erde bringen sollen, yang kita pikir apanya dulu? worüber denken wir nach? Zuerst. Cepetan. Kan sudah saya kasih contoh, Ich pindah habe ein rumah itu Beispiel susah. So, umzuziehen ist Karena schwierig. barangnya Wegen den Dingen, den Sachen. semiskin-miskinnya orang miskin. Wie arm man auch sein mag. Tetap susah nggak pindah rumah itu? Ist Umziehen immer noch schwierig, oder? Nah, sekarang kalau mindahkan surga, Und jetzt den Himmel. kita harus mikir apanya? Woran denken wir? Barangnya. An die Dinge. Saya cari di Alkitab, apa sih barangnya surga itu? Und ich habe in der Bibel gesucht, was sind die Sachen des Himmels? Roma 14 ayat 17. Römer 14, Vers 17. Wah, saya langsung pukul kepala saya. Und ich habe mal auf den Kopf geschlagen. Kurang ajar kamu ini, Daniel. Du bist, Barangnya surga itu cuma 3. es gibt nur 3 Sachen im Himmel. Bayangkan mindahkan barang cuma 3. 2000 tahun lebih nggak selesai-selesai. Stell dir vor, du musst nur 3 Sachen umziehen, aber 2000 Jahre und wir haben es nicht geschafft. Betul, sejak kapan Tuhan Yesus mengajar doa Bapa kami? Seit wann hat Jesus uns das Vaterunser gelehrt? 2000 lebih tahun yang lalu. 2000 Jahre, vor 2000 Apa Jahren. kerja kita? Was haben wir getan? Baca sama-sama. Wir lesen. Denn wo Gottes Reich beginnt, geht es nicht mehr um Essen und um Nah, Trinken. nggak soal makan minum saja yang diurusin. Es geht nicht nur um Essen und Trinken. Tapi satu, Es geht darum, dass wir ein Leben nach Gottes Willen führen. ya satu. Oh beda ya. Darum das benar. Gottes Willen führen? Mengikuti kehendak Oh ya Gott. terus. Mit Frieden und Freude erfüllt werden, so Ja. wie es der Heilige Geist schenkt. Saya nggak tahu nih ya. Coba lihat bahasa Indonesia, bahasa Inggris, mungkin bukan Hoffnung for Allah. Schauen Coba vielleicht cari mal andere apa? Übersetzungen. Eberfeld atau Elberfelder, Luther, Schlachter. sebab kerajaan Tuhan bukan soal makanan minuman, tapi satu soal Auf kebenaran, Indonesisch 2 heißt es soal auch Wahrheit damai sejahtera, 3 Friede soal sukacita und dan Freude. semuanya oleh Roh Kudus. und alles durch den Heiligen Ada Geist. terjemahan lain yang Eberfeld? Oh, ini Lutheran. Susah Ja, nggak es ya? geht aber um Gerechtigkeit, um Friede und Freude. Nah, itu dia. Jadi isi surga itu cuma 3 hal ini, saudara. Der Himmel ist nur von diesen 3 Dingen erfüllt. Maaf kalau saya saksi. Ich möchte ein Zeugnis geben. 52 tahun ini saya jadi hamba Tuhan. 52 Jahre lang bin ich Diener Gottes. Sejak 81 saya sudah pelayanan ke Jerman sampai hari ini. Seit 81 komme ich nach Deutschland bis heute. Saya tidak pernah bawa doktrin apapun. Ich habe nie eine Doktrin mitgebracht. Saya tidak pernah bawa gereja saya ke sini, tidak. Ich habe eine Kirche nicht hierher gebracht. Kemana saja Tuhan bawa, Wo ich auch immer Gott mich hinbrachte. saya nyatakan kebenaran. Habe ich die Wahrheit gesprochen? Apa itu kebenaran? Was ist die Firman Wahrheit? Tuhan. Das ist das Wort Gottes. Yang tidak dibungkus dengan dogma dan doktrin apapun juga. Die nicht umwrapped ist mit Doktrinen. Yang sudah kenal saya cukup lama, saudara tahu. Und ihr wisst das, wenn ihr mich lange genug kennt. Saya cuma ngajar firman. Ich lerne nur das Wort. Tanpa ada yang lain-lain. Ohne Schnickschnack. Nomor 2. Das Zweite. Kemana saja saya pergi, saya nyatakan damai sejahtera. Wo ich immer gehe, bringe ich Frieden. Karena itu kerajaannya. Denn das ist sein Königreich. Kerajaan damai. Das Königreich des Friedens. Yesus itu raja damai. Jesus ist der Friedefürst. Yang ketiga, kemanapun Das saya Dritte. pergi, Wo auch immer ich hingehe, saya berusaha membawa sukacita. versuche ich Freude mitzubringen. Yang kenal saya lama pasti saudara setuju apa yang saya katakan. Die mich lange genug kennen, die können das bezeugen. Dan semua oleh karena Roh Und Kudus. alles das durch den Heiligen Geist. Siapa yang pernah ngalami ini? Wer hat das dann erfahren? Di rumah saudara kebetulan ada 2 kamar kosong, In eurem Haus gibt es zufällig zwei leere lalu dapat Zimmer. tamu dari Indonesia, Und dann kommen Gäste aus Indonesien, nginep sebulan, die übernachten für einen Dan- Monat. tamu saudara bilang begini, Und die sagen dann, selama kami di sini gak usah belanja, kita makan di luar tuh setiap hari. solange wir hier sind, gehen nicht einkaufen, wir essen aus. Sukacita enggak? Freut ihr euch? Saya tanya, sukacita enggak? Würdet ihr euch freuen? Pura-pura kamu enggak sukacita. Du tust nur so, als würdest du dich nicht freuen. Sebulan sparen kamu enggak belanja. Einen Monat sparen. Nah, sukacita kerajaan surga bukan karena itu. Die Freude des Himmels ist nicht deswegen, Karena Roh Kudus. sondern wegen des Heiligen Geistes. Amin. Amen.
Nah ini yang akan terjadi di bumi. Und das wird auf der Welt geschehen. Kemana saja kita pergi. Wo auch immer wir hingehen. Kebenaran nyata. Seine Wahrheit besteht. Itulah Yesus. Das ist Jesus, Firman. das Wort. Orang merasakan damai kalau kita ada. Leute werden Frieden empfangen, wenn wir dort sind. Dan kalau kita ada, orang merasakan sukacita. Und wenn wir dort sind, werden Leute Freude empfangen. Maka itu yang di sekolah, yang di pekerjaan. Für die, die lernen oder arbeiten. Pernah nggak saudara punya teman sekolah, teman kerja. Hattet ihr Pokoknya schon mal kalau dia ada itu suasananya rame gitu loh. Freude oder Kollegen, die wenn sie da waren, da war immer viel los. Ada nggak seperti itu? Habt ihr solche Freunde? Ya, tapi ada orang bawa penyakit. Aber es gibt Leute, die bringen auch Krankheiten. Begitu dia datang, datang lagi. Wenn sie kommen, dann sagen wir schon, oh, ihr kommt, oh, ihr kommt, oh, ihr kommt. Tut mir leid. Betul nggak? Ada nggak seperti itu? Ja oder nein? Nah, mari kita tanya pada diri kita sendiri. Fragen wir uns also selbst, Apa yang kita bawa? was bringen wir? Kok diam saja? Warum seid ihr alle so ruhig? Bawa kebenaran, damai sejahtera, sukacita. Bringen wir Gerechtigkeit, Frieden und Freude. Itulah kerajaan surga. Das ist das Königreich Gottes. Iya, nggak punya duit pun tetap sukacita. Auch wenn du kein Geld hast, du freust dich. Oh, enggak, amin. Amen. Betul? Wajah jelek pun kalau sukacita terus tetap cakep. Selbst wenn dein Gesicht nicht unbedingt schön ist, mit Freude ist es schön. Tapi wajah cantik, cakep, cemberut terus juga jelek. Aber gut aussehen, die ohne keine Freude haben, die sind auch nicht so gut. Betul? Ja? Maka itu kerajaan surga itu luar biasa. Das Königreich Gottes ist außergewöhnlich. Pesan saya yang terakhir untuk hari ini. Das letzte, was ich euch sagen Yang möchte, belum für heute, menikah, für die noch nicht geheiratet haben. jangan cari yang cakep, yang cantik, Sucht nicht die Schönen oder gut aussehenden. juga bukan yang jelek tentunya. Natürlich auch nicht die, die besonders schlecht Tapi aussehen. carilah yang bisa membawa damai dan sukacita dalam hidup. Aber sucht jemand, der Friede und Freude bringt. Saya tanya kepada saudara, Und ich frage dich, yang lebih awet itu yang jelek atau yang cantik? was hält länger? Die gut aussehen oder die nicht so gut aussehen? Awet, tahu awet. Ja, was hält länger? Apa itu awet? Awet tahu ya. Yang lebih tahan Was ist haltbar? lama. Was ist haltbarer? Tahan lama. Ayo, yang cantik dan yang jelek cepat. Was ist haltbarer? Jemand, der gut aussieht oder nicht so gut aussieht? Lu kok diem? Saya tanya kok. Nah, yang jelek yang tahan lama. Die nicht so gut aussehen. Yang cantik itu nggak tahan lama. Das, was gut aussieht, das hält nicht lange. Perawatannya juga mahal. Und Lu die nggak Kosmetik percaya ist auch teuer. dibilangin. Maka itu pilih yang jelek. Deswegen Awet. wählt die nicht so gut aussehenden. Das ist haltbarer. Hei, kenapa? Setuju nggak saya ngomong ini? Stimmt ihr mir zu? Lu nggak percaya nih. Glaubt mir nicht. Pokoknya kerajaan surga nyata lewat hidup kita semuanya. Das Königreich Gottes soll durch unser Leben Amen. durchgehen. Amen. Siap menerima otoritas dari surga? Seid ihr bereit, die Autorität des Tuhan Himmels zu bekommen? memberkati kita semuanya. Gott segne uns alle. Haleluya. Halleluja. Dan dimulai di rumah. Es fängt zu Hause an. Ketika suami istri penuh pengampunan. Als Ehemann und Ehefrau voller Vergebung sind. Selalu mengampuni. Immer vergeben. Maka surga ada di bumi. Und da wird die Welt zum Himmel. Tuhan memberkati kita semua. Gott segne Pak euch. Gembala lanjut. Enggak, Cita kenapa milih ini? Ayo. Oh. Ya bahasa Jerman aja nggak apa-apa, Carlo. Achso, ich soll jetzt erzählen, warum wir über das Königreich Gottes sprechen. Okay. Geben wir 2 Minuten. Außergewöhnlich, oder? Erstmal. Luar Die biasa Message. bukan? Wir sind sehr gesegnet. Kita sangat terberkati. Und jetzt stehe ich hier unvorbereitet. Sekarang aku berdiri sini nggak persiapan, Aber es lag mir einfach am Herzen, tapi ini ada di hatiku über dieses Königreich zu sprechen. tentang berbicara tentang kerajaan Zu, Tuhan. weil es mich berührt hat, Karena ini sangat menyentuh saya, was es bedeutet, ein Bürger eines Königreichs zu sein apa artinya untuk menjadi suatu warga dari suatu kerajaan und zu wissen, dass dieser König über alles regiert. dan untuk mengerti bahwa kerajaan itu di atas segalanya. Und als ich verstanden habe, was der König wollte Dan ketika aku mengerti apa yang diinginkan oleh rajanya und was dieser König mit sich bringt, dan apa yang raja itu dia bawa, habe ich gesagt, warum wollen wir das nicht? aku berkata, kenapa kita nggak mau itu? Wir kommen aus einer schwierigen Zeit Kita datang dari waktu yang sulit mit Corona, dengan corona, mit Veränderung. dengan perubahan. Wir mussten erstmal gucken, wo sind wir und wer wollen wir sein. Kita mau melihat kemana sih kita mau pergi. Und dann hat Jesus mir gezeigt, was für ein König er ist. Lalu Tuhan Yesus menunjukkan apa itu kerajaan. Und ich habe nur gedacht, ich sehe nämlich danach, dass wir als Kirche verstehen, wer unser König ist. Dan aku berkata, aku rindu sekali kita sebagai gereja, kita mengerti siapa raja ini. Auch wenn
Und Daniel sagt, klar, Familie beginnt zu Hause. Dan Das Königreich beginnt zu Hause in der Familie. kita juga dengar bahwa kerajaan itu mulai di keluarga. Aber ich sehe auch als Leiter dieser Gemeinde, dass wir auch eine Familie sind. Tapi aku juga melihat bahwa jemaat kita adalah suatu keluarga. Und auch hier möchte ich Dan di sini aku juga mau itu. und sehne ich mich danach, Dan aku rindu dass Jesus unser König ist. bahwa Yesus ada raja kita. Jesus ist die Autorität. Yesus punya otoritas. Deswegen haben wir dieses Jahr so viel darüber gelernt. Maka itu kita belajar ini sangat banyak. Auch, dass Jesus der Bräutigam ist Bahwa Tuhan Yesus adalah mempelai pria kita. und wir die Braut. Dan kita mempelai wanitanya. Was unsere Aufgabe ist. Dan apa tugas kita? Und jetzt kommen wir langsam zum Ende des Jahres. Dan kita masuk ke akhir tahun. Und wir lernen darüber, wie wir es praktisch umsetzen. Dan kita belajar gimana caranya secara praktis untuk melakukan itu. Und heute sehen wir es. Dan hari ini kita melihat Gerechtigkeit, Frieden und Freude. kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita. Und ich kann euch sagen, Dan aku bisa bilang, schon dieses Jahr hat diese Gemeinde, tahun ini di jemaat ini, ich glaube, weil wir uns Jesus unterstellt haben, aku percaya bahwa kita meletakkan Tuhan Yesus di atas. weil wir gesagt haben, Jesus, du bist Autorität, Dan Tuhan Yesus punya otoritas. hat diese Gemeinde nach außen Jemaat ini keluar, viel Freude, Gerechtigkeit und Friede gebracht. memberikan sukacita, damai sejahtera keluar. Vielleicht erzähle ich zu selten davon. Mungkin aku berbicara sedikit tentang ini. Aber wir waren ja dieses Jahr im Sommer, wir waren draußen auf der Landesgartenschau. Tapi kita di summer kemarin kita keluar di Landesgartenschau. Mit der Verbindung mit der deutschen protestantischen Kirche. Kita bersama-sama dengan gereja Protestan di Jerman. Vorgestern habe ich wieder ein Meeting gehabt mit denen. 2 hari lalu saya juga ada meeting sama mereka. Das erste, was sie gesagt haben, Hal pertama yang mereka bilang, es war so schön mit euch in der Landesgartenschau vor 4 Monaten. luar biasa banget yang waktu itu kita ketemu. Ich sehne mich danach, endlich wieder bei euch zu sein. Dan aku rindu sekali untuk kalau kita bisa berkumpul bersama lagi. Weil es ist so eine Freude da, wenn ich bei euch bin. Dan suatu sukacita yang luar biasa yang saya dapatkan. Es ist so friedlich, es ist so schön. Suatu sukacita dan sungguh luar biasa. Letzten Monat haben wir Lobpreis gemacht. Bulan lalu kita juga ada praise and worship. Unsere unglaubliche Lobpreisband war hier und hat mit verschiedenen deutschen Gemeinden Lobpreis gefeiert. Tim kita juga bersama-sama dengan jemaat Jerman. Das erste, was sie gesagt haben, war, Yang pertama yang dibilang, wo kommt ihr auf einmal her? kalian dari mana sih? Wo wart ihr? Di mana kalian selama ini? Ich habe gesagt, wir waren schon immer hier, 30 Jahre. Dan kita selalu bilang, dan saya bilang saya udah di sini selama 30 tahun. Aber ich habe gefragt, ja, wir waren hier, warum? Aku di sini tapi kenapa? Ihr bringt so eine Frische mit. Kalian memberikan suatu rasa fresh Ihr bringt yang so eine baru, Freude mit. satu rasa sukacita. Die waren so gesegnet. Kita sangat terberkati. Die haben dann sofort gefragt, okay, wann können wir wieder? Dan mereka bertanya, kapan kalian kesini lagi? Wann habt ihr wieder Zeit? Kapan kalian punya waktu lagi? Das sind nur Beispiele, Itu cuma hanya contoh-contoh. wo ich aber auch sehe, wenn wir Gott als Autorität stellen, dann wird sein Königreich kommen. Dimana aku melihat kalau misalnya kita meletakkan Tuhan Yesus di atas Oh, dan das- otoritasnya di atas kita, Das, was wir wollen, oder? dan itu yang kita inginkan, ya nggak sih? Und ich glaube, das Jahr, das kommt, Dan aku percaya tahun yang akan datang wird ein Jahr sein, akan menjadi satu tahun in der wir rausgehen di mana kita pergi keluar und diese Gerechtigkeit und Friede und Freude mitbringen, wo auch immer wir hingehen. dan kita membawa kebenaran, sukacita, dan damai sejahtera. Weil Karena wir immer nah bei Jesus bleiben ketika kita dekat dengan Tuhan Yesus und immer Jesus zuerst verehren dan ketika kita memuji Tuhan Yesus dan menghormati Dia und anerkennen, dass er die Autorität ist. dan bilang kalau Dia yang punya otoritas, Und alles andere fällt. semua akan jatuh. Und deswegen, dein Königreich komme. Maka dari itu datanglah kerajaanmu. Wie schön ist es, wenn das Königreich überall hier um uns herum wäre. Amen. Dan betapa indahnya kalau misalnya kerajaan Tuhan ada di sekitar kita semua ini. Vers 18. Ayat 18. Wer Christus in dieser Weise dient, über den freut sich Gott und den achten die Menschen. Und Cara dann habe apa ini? ich gefragt, wie geht das? Saudara senang nggak kalau kita melayani Tuhan dan Tuhan berkenan kepada kita? Freut ihr euch nicht, wenn Tuhan, kita berkenan Ihr pada dient. Tuhan, senang nggak? und Gott sich freut Juga kalau kita dihormati oleh manusia. und wenn Menschen uns achten? Nah, ini yang gembala saudara ceritakan tadi. Das ist das, was euer Pastor euch gesagt Datang hat. ketemu orang membawa suatu perubahan yang luar biasa. Ihr begegnet Menschen und bringt Veränderung. Ternyata jawabannya di ayat 17 tadi. Und
Die Antwort ist in Vers 17. Yaitu kalau saudara dan saya mendatangkan kerajaan surga. Wenn wir in das Königreich Gottes bringen. Damai, kebenaran, damai sejahtera, sukacita. Gerechtigkeit, Friede und Freude. Maka kita akan dihormati oleh orang. Dann werden Menschen uns achten. Dan Tuhan berkenan pada kita Und juga. Gott wird sich freuen. Amen. Amen. Mehr dazu habe ich auch nicht zu sagen. Lebih Amen. lagi juga aku nggak. Lass uns noch ein Lied ngomongin. singen, oder? Kita nyanyi Nika. lagi sekarang. Aku bukan lagu ini. Boleh aku ajak semua teman yang berdiri? Lass uns alle aufstehen. Aku percaya kalian semua tahu lagunya. Lagu Indonesia, kemuliaan bagi Tuhan. Und ich glaube, viele von euch kennen das Lied. Das ist ein indonesisches Lied. Mari kita sebagai satu gereja, sebagai satu jemaat kita nyanyikan lagu ini sama-sama. Lass uns als Gemeinde zusammen singen. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan dipuji. Datanglah kerajaan, jadilah kehendakmu. Seluruh bumi penuh kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja dan dipuji. Datanglah kerajaan, jadilah kehendakmu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Sekali lagi nyanyikan. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan dipuji. Datanglah kerajaan, jadilah kehendakmu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Seluruh bumi penuh Amen. Herr, dir gebührt all die Ehre, Tuhan, seluruh kehormatan hanya bagimu. all die Herrlichkeit. Semua kebenaran. Wir loben dich, Herr. Kita memuji Engkau. Wir Tuhan. preisen dich. Kita memuji Engkau. Wir beten dich an. Kita memuji Engkau, menyembah Engkau. Und wir sehnen uns nach mehr von dir. Kita rindu lebih daripadamu. Wir sehnen uns immer in deiner Gegenwart zu sein. Dan kita rindu untuk ada berada kehadiranmu. Aber Herr, wir möchten auch bereit sein. Tuhan, tapi kami juga mau untuk siap sedia. Wenn du sagst, geh. Ketika kamu bilang, pergilah. Wenn du sagst, wo sind die Menschen, die ich schicken kann? Ketika engkau bilang, di mana manusia yang bisa aku kirim? Dann möchten wir als Gemeinde sagen, Maka kami mau sebagai
sebagai jemaat bilang, Herr, hier sind wir. Tuhan, ini kami, Sende uns. kirimkan kami. Wir sind bereit. Kita siap, Wir folgen dir kita mau mengikuti Engkau bis ans Ende, Herr. sampai akhir. Und wir danken dir, Kami mengucap syukur Tuhan, dass du uns segnest, bahwa Engkau memberkati kami, dass du uns liebst, bahwa Engkau mengasihi kami, dass du uns siehst. bahwa Engkau melihat kami. Und wir danken dir auch für deinen Diener Daniel. Kami terima kasih untuk pelayan-pelayan-Mu. Danken dir für Daniel Alexander, Makasih untuk Pastor Daniel Alexander der den weiten Weg hierher gemacht hat. yang udah jauh-jauh datang ke sini Tuhan. Und es ist unfassbar zu sehen, welche Türen du geöffnet hast. Dan luar biasa gimana dia, Welche Türen du geöffnet hast, gimana pintu-pintu terbuka dass er hier sein kann. bahwa akhirnya dia bisa sampai di sini. Und wir segnen ihn jetzt auch für seine weitere Reise. Dan kami memberkati juga perjalanan dia ke depannya. Wir danken dir für sein Dasein. Kita terima kasih Tuhan untuk kalau ada di situ. Und wir Dia. segnen ihn nur noch mit noch mehr Gesundheit, Dan kita memberkati dengan kesehatan, noch mehr Weisheit, dengan wisdom, Frieden und Freude dengan damai sejahtera auf all seinen Wegen, di perjalanan dia, in allem, was er tut, di semua hal yang dia lakukan, wo er deinen Namen verherrlicht. bahwa namamu akan ditinggikan. Wir danken dir, Herr. Terima kasih Tuhan. Und liebe Gemeinde, Dan jemaat Tuhan, lass uns den Gottesdienst beenden, mari kita menutup gottesdienst ini. aber lass uns den Segen von Gott empfangen. Mari kita mengambil berkat dari Tuhan, Die Liebe von Gott dem Vater, kasih dari Allah Bapa, der Frieden von Jesus Christus, damai sejahtera dari Tuhan Yesus, der Beistand des Heiligen Geistes persekutuan dengan Roh Kudus, segne euch, memberkati kalian, begleite euch mendampingi kalian auf jedem eurer Wege. di semua perjalanan. Jedes Mal, wenn ihr hinaus und hineingeht, Ketika kita keluar dan pergi, möge Gott euch sehen semoga Tuhan memberkati und euch Gnade schenken. dan memberikan kasih karunia-Nya. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amen. Gott segne euch. Tuhan memberkati. Vielen Dank auch an die Mütter, die gekocht haben. Terima kasih untuk ibu-ibu yang udah memasak. Essen könnt ihr hinten in der Küche holen Makan kita bisa ambil makanan di dapur, und dann wieder hier drinnen essen. lalu bisa ke sini lagi untuk makan. Wenn ihr rausgeht, bitte achtet auf die Lautstärke. Kalau misalnya mau pergi keluar, tolong dijaga suaranya. Dann ist es Sonntag und wir müssen uns ein bisschen an die Ruhezeit Karena halten. ini hari Minggu dan kita harus sedikit Gott silent. segne euch. Tuhan berkati. As the Spirit was moving over the waters, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. As the Spirit was moving over the waters, Spirit, come move over us. Come rest on us. Ooh, come rest on us. Come down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Come down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. The Spirit was moving over the waters. Come move over us. Come rest on us. Come rest on us. As the Spirit was moving over the waters, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. I feel the fire, fire and wind. Come and do it again. Open up the gates that heaven on day. Come rest on us. Come rest on us. Fire and wind.